Erieta riane n'Osoro, Osoro Magetabu. Moiseke nare ong'anchete okorokwa Truvena. Korwa ekero twarenge esukuru, nare komorora, naigwa ng'a omoyo one igo tuma tuma. Ekero are goseka, nare koigwa ng'a nomogaso obaraime ase enkoro yane. Nkamwancha na obwanchani bwane bokagenderera komentekana asare kera rituko. Nkamorikera amaruba amange, lakini ndiyo nonya nerimo airanereti. Korende ekero maiso aito are koumerana, nare koigwa omoguso gete, enkoro yane yaigwa obokendu, omorembe na obotoereru biacha ase omoyo one. Engaki entambe yaerire, amange nayebire nonya na abasani barenge ang'e ase esukuru babebire, korende obwanchani bwane ase Truvena mbwana gosuka korwa ase bwarenge. Nonya na abasubati nomeire egeka eke gionsi, onde taiyo nagonkuna buna ase Truvena ankunete. Bono nyuma y'emiaka eye yonsi pi, twaumeranire. Noyo nomogano one nomwanchi Truvena. Inki ogotena iga iga ogokora chinsa echi? Bisiche ebi kwarora boka ngomete gose chikate echi nchibeke gose chike? Ng'a chibesa chia esukari. Sukari teiyo? Nakorire korosia erongori ng'a chibesa chia esukari. Ah, bono ogosaba buna omonto obwate ebitina, togosaba buya buna ki ekebe? Sukari teiyo igo erongori yaiyire. Gaki osoro ng'a chibesa chia esukari, but maragoba okwangete kong'a chibesa chia obosie, ngenda ngakabesia eduka, tinaakana. Otagwancha ong'e chibesa? Bono okwomana buna omonto okogenda aro ritang'ani twakabesete. Nonya erongori buna togochia konyanywa rikoyo gose ne rikairo, ne ritang'ani toranywe. Osoro, Nkarenge otagete ng'ende gotenena chiduka chi'abanto konya gosaberera? Ndike rero egetabu, ndike mambia egetabu, eh? Nyasae are omaete obogima obo buna tore iga, nomanyete ase tokoyagi twaika. Tari ogocha goonchoka rero ng'a bono kwarora ng'a ogocha gokwomana, tori gocha gwansaba chibesa onye kimbwate nakoa, togosaba ng'ora. Tokong'a rende chibesa, Nachire koganya omanyete oche nyomba tori gocha oebachete maragoba ot nachete gokabesia obosie. Saii naende ning'o otete ngende tei ng'a ng'e esukari. Tiga tari lasima ogende gosaba tiga toranywe igo rero. Osoro, kwanya koigwa ng'a omonto nkorosa aria? Eh? Kwanya koigwa ng'a omonto nkorosa aria? Gaki nki okorosera? Okorosa ekero gwaikire bono chingaki buna echi twachire atambe twaikire agochia ebinto bi karigereretie koramokia nario ogocha korosa. Narosire, ee ndosete okorosa okonyene. Kwaigure? Nyasae tiga agopie efugo ah. Inche omonyene ndwarete osoro, ntakeire ndagere, ndagere osoro ng'igote manye komera chikonini. Otagete nkwu? Tiga ong'ana yo. Tiga konkuna. Otagete nkwu osoro? Aye gwari, ng'ai tata ore aa ng'aki? Naki kobero? Aye ka, ng'aki? Teba ango. Ng'aki agotenenerete iga sitengo? Mbuya ande naye oratebe. Ng'aki baba? Mbuya ande. Waa nkwani, nkwomana mware? Aya. Ng'aki? Tori komana naki korunga? Ndetete amang'ana amaya bwana, nkoriki kwarenge egasi? Egasi ngose bono tomanyeti tata gaki egasi nkorigia. Omwesimigwa ong'akeire esimi bwana. Aya. Gose nagata agotambuete bwana. Aya. Agokwana buya bwana agateba omonto ore ng'a. Ntwakwanete na omonto gose ne chikasini chiaye nkabatebia ntagete egasi. Aya bono ontagete ombwate okoboko kabisa. Amang'ana Karatiga. Nere ogoakera gochia ase enamba yabo mbabwate enamba yabo. Bwana eh, bwana agateba ng'a tobwati esimi ochire gogoakera esimi kwabegete gose neye ase okoro oria agokwete ng'aki tata ng'a. Aya nakorete korende na ase nare esimi yane ere teiyo igaa. Bono ong'akeire esimi ontebirie ng'aki osoro nomorang'e iga bono omonyore, nachire ororo ong'akeire bono, Moakire. karatiga tokonyara goopareti ere Karatiga. tene esimi Mobugeri enkong'u. mobugeri nkwane nere aye. Mobugeri. Namoakire. Igo agoteba egasi yabo ere tayari gose naende ago Antebi ng'aki, naboretie egasi no nakorete ekwende nare nare abwo oramoirere esimi, amoakere aye iga. Gaki agwakorire buya pi omanyete. Ong'akere iga Nyasaye omanyete bono Nyasaye nabo nagotebi Nyasaye ngochaka kare gotororokanera iga. Nkwomana mware? Okogana gosoria yaya tari kwomana tore, oko Nyasaye otoro. Aratiga toko aye ogokwana ogokwana gwoka aye tokonyara gopareti esimi. Sawa. Nkorangeria ere nkorange ogotera akabegete gose ensungusia. Eh, no namonyorire, eh. Kwana. Eh bono, naki bono mheshimiwa. Egasi inche ninde tayari, egasi egasi tingochaka nonye ndero omwambe, sawa sawa, ebu butora butora. Ee aye ee sawa. Gaki aa, nanyorire egasi. Kwanyorire? Naende Agonte agontebia noteri bahati gose ngochia gokora. Emanager bwana. Manager. Aye. Emanager okomanage. Karatiga, egasi eyio akorangerigwa ne chibesa ere ng'a Obomaneja. Chinyinge! Chibesa chinyinge Aye. bwana chire gose mbibi Togende, chigo togende. chimoino. Aye. Togenda Tiga okore buna richara Ah, ah. osoro. Egasi y'obomaneja oigwete. Karatiga bwana. Koratiga. Obomaneja. Erong'i eye obegete enga eye ogokunya ebisima tata Iga kware mbuya kobeka ande ngose. kware kobeka esuti buna eyane bwana iga. Ah, ah, ah. Iga okorokwa Yaya aye kw'obomaneja. osoro mbuya ore. Aba, Ogende aba, ombage, aye, tobasike aba, okobesa aye. obosinini ng'a aye nomotaka. Aye. Inywere nkogomore chisuti, nkogobare chisuti. Kwa bono toigweti, mpaka chitai taibo. Mpaka chitai. Bono inche ne manager. Inche ngochi. Ombage inwe rende buya osoro. Sawa. Aye kanya gotigara abwo bwana aye togende bwana bwana. Eyo gusto. Naki wao? Mbuya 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 mono. Eh. Bwakire bono. Bwakire buya. Eh. Eh, Ere buya. Mbuya mono. Mbuya buya buya kabisa. Eh, mbuya. Eh. Eh. Gekwarekana omogeni iga eh, korora ng'a Gwatomwa bono? Yaya, tintomiri, tindi mogeni mono, lakini tindabera iga iga amatuko mange sana. Ah, kieni eke nkeri kiaga gaki baba. Ee, tindabera iga iga. Eh? Tindabera iga Ekenyoro mono. nonya intwe toiborete abana lakini kieni eke teri kiaga. Ee, tindabera iga mono, narechete iga kare sana. Oo. Ee. Ee, abairi obwata? Ya omosani one naro mbwate, Eh. ore gocha iga omochie iga, lakini bono timanyeti gose niga. Oo, abwo niga. Nigo basani naende omonto taiyo oratware ekenyoro eke mosani gotatiga igaa. Omochie noro oyo bokobiogete ekenyoro eke. Aa noro oratware omosani. Ee, lakini tindamorora bono timanyeti gose noare, gose Toramorora. asukire ake. Mochie aa rende monto naro orate korora gotatiga inche rende, inche ninche. Onye nere rende tinakomanya, neba emiaka Eh, yachire. omanyete nabo okweba omonto. Ah, bori? Ee, Yaya, ase ninche. Yaya, yaya, tari yaya. Ase eng'encho omomura oyio arenge omotambe iga, omobariri asinini. Omobariri asinini. Ee. Oo. Eh, nabo oranyore tari inche, lakini onye na omonto bwa omochinka, gese gwaikire gwaikire nka bono ore. Mm, aro namaene, namaene. Gwateba nki are korokwa? Aye nkorokwa John Paul. Jo? John Paul. John Paul. Ee, twasomete nere ecollege, arenge gosomera obwarimu. Ekenyoro eke abanto bachiete college mbabere boka. Inche nomomura nare omaata omoisia bw'okemwa. Ee, nkorenge rieta eria okemwa, nabo are nkorokwa igo. Ee. Ee, nkorenge nere oyio bono. Ee bono oria nere okorete ecollege bono. Ee, aye Ee, bono, nobwarimu akorete. bono aye kwamanyire, nere oyio okemwa. Oo, nere kware Ee, korigia? ee, nere Ah, nkorigia. nkware goteba oyio nomoisia omoisia twakinia. Bono, oriete ere riachi riambacha ake. Oo, Ee. omoisia oria bono, Eh. akorokwa John, eh, John Paul, Eh, John Paul. ama nkaa tokomoroka Okemwa. Oo. Okemwa achete agoonchokera enyasore, agasunyunta enyasore, Akamanya gosoa echang'a agaita echang'a, Amaene. akamanya gosoa ribwogore ime, omoisia oria onye tari inche namokonya, ango saa iga atindekire. Yaya. Onye tari chibesa nache korusia omoguko nkamotoma Dubai, bono noo akare akare gokora chigasi echi chia Dubai. Oh, Dubai akare? Ee bono tari aa. Tanya gocha? Eh, bono oria ekesi kiaye ntofauti. Bono omonto oragokonye ema, onye na omonto ochiete college okorigia ng'a ninche. Ere naki orankonye, nere nere omanyete. Gese na obosani otagete baba. Yaya nere omanyete, ere omanyete ntobwate egento egento nkero kiagendererete inche nere, nere bono omanyete. Bono egento eki ase mwatigerete inche tintagete tochake buya, aria ase mwatigerete noo tokogendereria. Buna toiyo omwabo, gose aye noyo omwabo. Aye oyo nomoisia omoke kei. Oyo nomoisia omoke tari kegori kiane. Gagocha, gagocha rende, amanye noo tore naye. Aah, omonto ochire Dubai ngocha bare bairana? Ii, mbari koirana, tari Bakoirana koirana bare. bakoirana bara bare abai abaisilamu, omonto araende kare omogusia airane kare omoria. Yaya. Aa oria tokomotegemea bono pi. Oh, naye bono naganyete? Eh, ninche. Ehe. Eh, bono. Naye omosani one nantebie. Ninche bono. Naki okorokwa? Osoro. Osoro, osoro ng'ai seino? Osamaro. Osamaro, ikaransa. Mbuya mono. Naki omogambi oyo akorokwa? Omogambi one akorokwa Abaye. Abaye. Miaka ere engori? Mbwate emiaka 22. Nonywomete? Eh. Mokao naki akorokwa? Akorokwa Gesare. Aya, bono osoro, nimbwate amang'ana abere, ntagete orankorere egasi yokorenda etugo eria ere nyuma aria, ngokworokia inde, naende ondendere na omochie, toroserie, nomanyete korosia endagera? Eh, nimanyete korosia, korosia endagera. Esukuru ki egwachiete? Antebetie ng'a no qualified. Korwa Nararosirie, nararosirie chindagera, eh, nonya Igo tari echihoteli. sukuru gwachiete. Nonya echihoteli nkorarosie. Chihoteli. Bono, above yaani igoro yonsi, Eh. ah, Eh. enyaroka yane nkorwa ere ng'umbu, ogocha gotomenyesia, naki kiagerete nka nkakorangeria ochie gotokorera egasi. Nere okondendera eh, Eh, bono. ebinto biaye chianga okomosiberia eroom yaye, ah, Eh, bono. okorosia. Kwa make sure nobeire ko comfortable yaani igo nonyigwete eh, nkoigwa ore egesongo buya. Nkobwata ande. Aya, egento kende, naigure nonywomete. Eh, ninywomete. Lakini nomosae ore, 22 years, nomonto Nagotebia omokore. 22? 32. Bo, aa, neba 28. Igo omotwe oyo nabo ogocha kweba ebinto igo. Inche narora 28, tobaisa kweba, igo kwanyigure. Ekiagera nomoiseke omoke, tobaisa kweba naye okore ki? Ee bono, igo kwanyigure am- ekegusii ntori konya goetania abwo. Naigure omwaka. Aya, Eh. enda bono buya, enda gochia echikoni, ayande ntonya kogamba. Sawa sawa. Ninyigwete na omoshahara otagete koboria, igo okora igo okorakora egasi, ndarora buna ogokora, nari ngopima, ebi na ebinto bigocha ng'ora. Oo. Igo bono nkorakora bosa? Igo na egasi okorigia momura. Egasi ntagete iga. Genda oorokigwe ase eroom yaye ere kera egento, ayande ng'ora. Sawa sawa. Eeh bono. Mbuya mono mono. Okay. Gesare, naki eba? Naki bochaberi? Mbuyande. Eh. Inche gaki Gesare narosire namang'ana aye okonya gokenda kera kera rituko inche ah kera ewiki, epaundi. Tiga ebinto eyio obwate bochaberi gaki. Yaya inche narosire yaani epaundi obe nkorete ekiombe, naende abanto bang'ange ase eng'encho yao aya, aye onde iga aria obare chisese chiago oegwe oirane ka. Bochaberi, Inki bono ogokumeria? Bono neri ntabwate chibesa chi'ogoakana ekiombe, naende ekero kwang'akaneire tokorora bobe manya. Yaya, bono Tiga ayio, korora bobe. bono aye gaki otige ngwakane kera ewiki, kera ewiki yaani twenty, epaundi Tiga egosimba. korora bobe bochaberi. Aya, okay. Chishida obwate nchero chire inche mbwate na antivirus. Chishida bono chierire bochaberi. Nomanyete ng'a chierire pi? Chierire naki? Eh, ntagete aye ndaro rioka okong'akanera ekiombe. Eh? Rero timbwati epaundi ero yogoakanera. Bono Yaya, aye, igo ende aragotebie, eh. osoro nanyore egasi. Osoro onyore egasi, Eh, amang'ana naende karatiga aye. karaigwe aye, nda kwani gose nere okong'a chibesa ng'akane ekiombe, ng'a Eh. intwe ndusie chibesa. Inche tinkomanya Osoro bono. nanyore egasi, naende anyora hoteli buna emanager. Manager ya hoteli gaki osoro otasometi. Gosoma osomete osome eye Kenya, osoro omanyete basomete na omonene bwa hoteli eria erere ere iga aria buna okorwa korwa daraja mbili iga, maate aria ejunction igoro igo. Osoro otigire tatigerete form three. Eeh, lakini onyorire egasi buna emanager, ngogotebia iga aye Bochaberi. Emanager na abanto baria basomete tari Gaki, buna osoro. ng'egene aye buna ngogotebia. Manya akerwe esimi iga kinde ororo mpaka bakwana na omo-MC omotebia. Obokong'u mboiyo, inche aroro ase okorusia epaundi bwakane, naende kwanza ekiombe keria aye oende, bakobarere chishares obwate iga aria, o withdraw. Yaya, Obakobarere kiombe tindi chibesa korwa eh. ororo, aye ogoakana epaundi eyio ya rero rioka, nkogo noroche next month, ngogoakana mpaka echia omwaka omogima naende ngoakanera na echiago mpaka interest. Mpaka interest ng'ai okoiba chibesa korwa Achi gaki. omoshahara gose oragocha koria, end month buna ekoba iga bochaberi kabere di, chibesa ngokoa mpaka interest naende ngogoakana mpaka obe omosani one bono miss. Gose oranyore egasi, gose orotigerete class eight naki akonyora egasi, rirorio Bochaberi, obwo na obokoro buna bokora oborimo. mbori ande manya ase oronyorire egasi. Naki Tori akonyora kong'egena? egasi, eh? Yaani tokoraigwera buya aye tokoigwa buya osore gose na omosani oino. Na naigure buya ati inche inche aki ntaigwa bobe. Inche rende okonya koboria ring'ana ki ase orakonyora egasi. Inche manyete ase oratigete egasi ya obomanager na omonto osomete gesare. Nyasaye maima ase oronyorire egasi Aa inche bokong'u ya ntiteti obomanager. Gose inche komanya. ngogotebia. Omanager, Eeh. ntiteti komanya aye okore iga, chisabu chiago bande oakerwe iga aria. Yaya, gose nagotebirie, aye ikanya omotienyi okoera iga, ngokoa chibesa chionsi, ng'akane chi'omwaka omogima ekiombe, alafu naende nkwakane mpaka naende obe omosani one. Yaani Kwani ninki? igo igo ase ore okonyorera egasi. Eeh! Gose inche nkogotebia. Y'obomanager hoteli. Eeh! Wah! Bono omanyete emechando yane kwisha. Sawa sawa bono. Eh. Ah, mbuya, mbuya tiga ngwakanere epaundi eywo bono. Eh. Ah, mbuya. Kwaragoka bocha Eh, naigure buya, naigure Eh. buya. Naki ba? Ng'aki? Mbuya. Eh. Nomaete? Yaya tinkomanya. Ng'ai ng'aki ng'ai ogochia ng'ai ng'ai okorwa? Nkorwa nkorwa gochia abwo. Eh. Naki ore omuya iga nosogete? Ngosoka ande gochia abwo. Eh marriage marriage. Yaya. Eh, igo otosogete? Tindi pipi. Bono rende gose Nyasaye okorokaneire ma bono kwanyorire omogaka kabisa omogaka Inche ndisa natebi mobori. natebi omogaka naye nkorigia. Eh? Natebi omogaka naye nkorigia. Eh eh bono rende gose kwanyorire rende bono nooo bono oranyore ebesa enchera nero kware korigia? Inwe mbari mokonya goeta eta mwanya korora ase abanto bateneine, mwanya kobaega, taibo? Inche nomokungu nkorigi, naende Nyasaye nabo Igo narote igo botuko ndikire agantebia rero tara rero nko nkonyorere omosibati. Igo ndikire iga nomosacha nkorigi? Eh eh inche nkorigi omosa omosibati. Inche nagotebi nomosacha nkorigi? Kwarairania esukari inse baba twakwana buna abanto bwana abanto kabisa iga bare buya bono aye okoberoroka bono, bono Igo igo tingokoa chiombe iga aria tata omino, nkwana na chisese? tinkoa tata omino chiombe kabisa iga aria nkobeka enyomba iga aria nkoa abana nonye ntworobu nonye kabisa bambwekaine boka. Wuuii teba onkoe, buna ng'a nigo abana tworobu. Eh bwana. Eh, gasiaka. Kai, ng'aki Gakia. Naye togocha kera egento kere omonto agokwana naye omonto agokwana ng'a naende gwachire kare. Yaani ngosuka chidakika ibere gwachaka kwang'ea kwebeka ase mokane? Aye tata. Iga tata papa bwana omwana oyo Aye ong'anchire koratiga bwana. ango. Eh? Inche inche nkaba mokao, oransarere bono erieta. Omobe. Nabwo eh nabo ngogotebia. Tiga oboriri ng'aini ya ke. Ng'aini ya. Tika ase ekero efamiri egotwara arguments ng'aki Famiri ogosoa ime. teiyo bwana omwana oyo agoteba inche atagete bwana. Kei, bono aye ng'ai kwaruera bono lakini gaki. Inche tinateba Ng'aki bono tata. ntagete. Orogire bono? Baba karakire aye ngogotebia inde eng'encho. Orogire? Aye tiga ngotebie papa, Nyasaye agontebia ng'a nkonyora onde omo omosibati egwikire. Tinkwengererani Iga naye tata ase bwana, ebinto ebinto bio iga tata tong'ata ombune Amanya korwana. Karatiga baba. Amanya korwana. Ndeti ng'aku. Baba ngese ne town tware gochia ng'aki naende go. Ngai gari ere. Soma ndigari nere mata. Gotore gochia ng'a motware. Ng'aini. Garikia. Otumia obongo. Garikia yagokong'aina. Gari Karua tata. garikia oyo tata tabwati gari bwana. Kwante gari nere. Gose ne pikipiki ere bono ekare gari. Aye Tabwati na nagotebirie. pikipiki. Tiga oboriri. Boriri ki? Ng'aini ya. Tiga bwana naye tata bwana omosibati ong'anchire Bono bwana. okong'ea gwesoia ase ebinto taiyo. Konya korwana. Tincha bono. Tiga ndaika Bono town. ting'iche Ng'aini tio. ya tata Tiga otumia tata. obongo. Aye Aye. tabwati gari oyo tata. Tiga ng'a Nachire konya So. korwana. Oyo nambeba. Inche tata, inche tata tinkonyuoma bikondo biria mokonyuoma. Nakanywa omwana omuya. Aye baba. Oyio takong'aina oyio bwana inche ndakoire nonya mache ng'umbu bwana. Ng'aini ya gwatumia obongo naye. Nakonya gotangasa ase abanto ati mokagonde. Gose kwante ngonkoba gochia botuko ngore echae. Bono tokobanga. Okionda mwana oito okomonyara bwana. Tata Sabini chesandire nono ne rigena rie riruma. Ah, tata bwana, ntusikaine bwana, ekiongozi bwana, ene ekiongozi bwana. Kiongozi ase amana ebiasa. Ah, mambe ye. Monya virusi. Kobiro. Antivirus. Ene mamba. Nakija bendo. Nakio bandikete mapema igo. Ndoche mo. Aene senior, ae ngokuge senior. Ne senior bwana. Mochibi tobegeti. Omochibi bwana. Ae no mbonyo karatasi. Ne swagi. Ndoche rongi achaka goisana. Eh? Eh bwana. Ambuya. Teba ngomana mnto. Mbuyane. Njomete nabantu okobaconnect bono chigasi iga iga kere ekenyoro bono kwana na inche. Kwana Bwana kwa kona gitiri. Ng'a gwa connectire gasi. Kuinde gaki. Osoro ne gasi are bwana manager. Osoro kamo? Aye, manager yaki. Gose hoteli. Aki. Hoteli omosimi. Aria. Hoteli, hoteli ine tugete chingoko. Osoro mwenye. Aye, umeto osoro na bachi basichana bwana. Igo bono onye osoro osoro gasi kana change bwana. Ote osoro Osoro takaba bwana, manager amasotie hoteli, hoteli ki. Rorie tuge Hoteli bwana na chingoko. bwana enga y'abasongo iga bwana. Nero kumanage Chanja ching- Nero kumanage Aye, chingoko. ndikwa murigete. E manager yani tim mugambi tande tige ndako manage lakini rende Nere manager hoteli abo. abana no gosibia ebinto gose igo nako Nero manage kumanage utensils. Eh bwana. Ya manager. Lakini e manager rende mugambi na Lakini manager. lakini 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 osoro noyo mintu bwekenyoro mama maete. Nego tanga na bati basicha. Eh, nabasingi chana hamsini bwana. Igo naye gamba na inche ngotebi ng'aki bwana. Aya, tigango ediri. Eh, Am ire ngachagwata abata. abata hamsini. Bwana bibi tiniji besa gotegia abanto nsa. Aya bwana bine vitu byomete iga. Ntango nubwate 50 echo. Aye, nobwegete muka. Chibesa mbwate ntabogori besa mubuko. Osoro kobogori gasi ya karitari. Eh? Osoro ne gasi ari bwana. Gusa tokora iga, tokora iga, tokora iga. Osoro. Onye osoro gakare iga sigari. Tata bwana no musani ito togenda bwana ne ntu turanda turaragira ari furi bwana chinko kubiege ne bitoche bwana bibikire chaime. Eh, wakwane ekirenge turakora. wakwane point. Twanda turagira gari. Bono gaki mogosoka. Yaani ekemambia eke saa tatu moisaranste iga abune chistori mogwaka. Chikone gisoni abanto be computer nintu tokobe ng'aki abanto bamenyete babo osoro twabae chigasi. Kira naye kobiro Computer yaani iga. abasacha amanene motiga abakungu nyomba moche Mondo monene goiteka ta yaone yangene nabegete tata. Mondo monene ta kwanza yaone. bunaye tobonti kokonya mukao korema mogondo Naira mukao mate asogote tabi. Eh? Tiga gonsuna. Aya bwana omokungu tagokoikaranzera Echine bwana. chimbe. Abe nkoba bunanje omokungu buna akwanire iga kango ne chinguni namwakire na mfoti. kira kobiro kobiro nkio bonaye nkiore Indiri nkiore ndaranywa makango omokungu kumwaka kuko 49. Twanda tukwane baadaye. kira yaani okora naye nchuka Rusie ke kiaoga. Ya, mongi. Tata gochia Oyo no musacha bono tata. Tiga ke. Omunono. Omatonya ninche. Tiga konkorera roundabout te yangensa ng'a ng'a iga. Omunono nero musacha. Anya ninche mungu moja. Anya ninche ngomo. Baba. Warosire muno? Wala si safari ntambe. Lakini karibu nyumbani. Waro tatiga makosa nali gwakorete. Ngikwari guchira. Mami, mi nimechoka narosete kwabera nchiweka gari I decided to come even thimo okora na tata gaiga brikiche ya ino nchetindo chige kwara so me I decided I want to come home I stay with my friends and my family Nagoteba tingu ngucha narenge. Maite koe nanyo kwenye visa kwa yatiga ake igo ngocha narenge America alafu tumaguchigucha naye. Mom, sasa ningengoja hadi lini and I don't know sijui hata vile hapa kuko and I really wanted to come mi nilikuja tu because this is what I want I don't even know how much time I have left Ngengoja tu kidogo koza hata nasikia mara madawa utumii ngonyora mariogo buri gaki mariogo kimam mariogo amariogo alio kwa Usinichi painkiller choka bako nga chi painkiller mam si kuna painkillers hapa ama hakuna I cannot keep doing that. I cannot do that. Hakuna therapy mam. Si wali stop therapy when you stopped sending money. Nichi painkiller chioka nkoaego. I can have painkillers here and I'm here. Mi nchetendi koira na ngumbu kaiga no nkobera until God decides. Bono chinga kichane chaikire. Ono maete amagoso nayamo tata omino tata omino timaeti nsaitani kia omosoa bono mataete koreta omokungu onde na inche ntaete gotema buna nkonyara omokungu oito abasa gocha ekero omokungu oiga agotachaga iga kere egento giachire kende nkeiyo toratigare na kerokio oroche ebinto ebi bionsi ebi tobwate chibesa amali enyomba eye toseriwu ng'ai togochi. Yaani mpaka saizi moraigwanana moraika ase mogoikaransa moi mokwane moigwanane mokore egento ekemo mama. Tata omino abwate omotwe omomo sana, na omokungu oria timaeti gose nki amobekerete gose na amariogo, nachire gotema nonye na ekanisa ngochinde nasabire, lakini tindochi gose egento eke nki ngochi kere koera rahisi, korende, Nyasaye naro. Tokumia aye, buna gwachire nka aye, aye bokong'u mboiyo bono, ki gwaikire gocha gwachire. Mpaka inche ndigie enchera, ndore naki toranyare koba togokonya gaki. Baba ningwanchete. I love you, I missed you. Welcome home. Thank Isikusumbue, all will be well. Thank you, mom. Okay. kiogotenena nikochi kugamba nama bisibiri paragari he yani mobogete entuke eye mami gochi goiteka gari ng'a ni story mokwana mbuchinga kibori mware ko discuss gari abasacha bari babwate obongo koranga bono nigo bare bare na abakungu babo babakonyete abanto baria mbaranyuoma mbamaeti naki korenda efamiri eh. Bono aye konanga otore egari tokonyara gokonyana alafu osoro anya bono iga abwate egasi ya maana ang'igwete eh. Aye egento nkeiyo obwate, egento nkeiyo ogokora, egento nkeiyo okonyete, eh, ekero osoro are achete go apply egasi eria, nki otacherete nere naye go apply onyore? Yaya gese inche namokonya nyachete nkamokoba nere agachi go apply. Baba Yeso, ekero kwamokonyete, nki rende otarangirwe egasi eyio ase eng'encho osoro buna nere Inche onyebwate? ritankobete ngachi go apply munia suga gari ninche na ninche ase amachibu ngachi Okonya gokwana mumia ase emiaka eye etire na etato, eh, inche tinanyakorora amatunda ao. Yaya omong'ina oyo toende ng'ora gaki. Bono igo osoro abwate egasi, eh. Oroche ase tabwati mwana kwanza abwate gese are bieka, onyorire egasi, aye abana mbabe batatu tobwati gasi eh, Omonto obokima buna ki? okominyokia iga bono gaki bono naki okominyokia gaki. Naki ngokominyokia naki? Torochi aye obogima bwabo bwachakire gokong'a eh, oro one ase oro ngochia are konyora chibesa chia maana, aye gento nkeywo obwate, okonya gotamera mumia ase na applyete nini nini nini, obori oboriri oboriri inche ngogotebi eh, oboriri eh, antivirus, ngotwara ore obongo. Ee, nimbwate obongo. Konanga gosaba nigo nebwate egasi ere tari osoro. Lakini inche nigo ase inganyete omanyete gari muna ase ogotokomanya ki ngosoa ne chisukari toise konywa bobe oboke sana. Oboke inki togochi korigia emesimi. Kona oroche ot bono iga na hoteli ase chindagera chiranyorete. Konango naye obwate egasi ere tari osoro. Bono osoro ngochaka are konora aragere buya. Yaya omanyete okomanya rituko ebahati yaye ninche rituko rinde ebahati Aye ndingere. kanya otebe ba aywo isaranse egari egasi eche gokorigia gaki mogaka. Mong'ina, ng'abere aye. Nkwabere ki? Aye kare rituko nyokwabera. Egasi ninche nyore. Ereri, yogokunya ebisima gose gose ereri eh, bono iga niga are staff eh, imagine konanga egasi eria naye onyebwate, neri kwararete amato ah. Bono gaki ng'aki bono nanyomete omokungu omotindi iga. Achi achi Yaya, ntagoti ntatindieti nki nki orakore eh. Ng'abere. Nkwabere ki? Ntagete ogende, timeti ase ogoeta, timeti okwenda oko origie osoro mokonyane, egasi eria onyore gose ogende iga aria okwane ne manager naye onyore egasi eh. Bono iga omanyete ngochi Sawa. nkonyora bare chibesa, Sawa. intwe twatakaire, na barabwo abanto naro nkorora bono egasi eye naye obwate eh. Naigure omong'ina aye tiga tiga inche tiga ng'ende mfuatirie amasakara ndore ase egasi yachire aye. Aye nokwana buya no smile intwe tindi koigwa, twende gochia kwanza orankonye ntwane chagwa. Enchegu naende gaki enchegu gose niya abang'ina abang'ina abanto barandorire naki nko kimbegete amarunsa gaki aye nkong'a egasi bobe niya abang'ina tata gaki. Antivirus. Yaani omong'ina iga abwo nko nkonturumwa ore. Gose onyuomete. Eh aye Inche tindi mokani. mokori ga tindi tindi mokori egasi Nekeene gaki. Eh twende tokonyane egasi eria. Mbeke rirunsa gaki. Eh togende aye. Gaki aye gaki aye ng'abere aye tinkorora Nkwarere ki? rikosa. Ng'abere aye tinkororera. Inche tindi mokao. Inche tindi mokori egasi Enchegu oo. niya abang'ina. Thank you. Twende bono gochia. Ata gaki gaki bono Twende gochia, twende gochia. Naki bono abanto bakondora para. Naki abanto bakora gose ne egasi togoko togochi gokonyana. Mosubati Tindi maid yao, tindi maid yao. Gaki, Twende, gaki. twende. Tong'aka bono twende. Yaani gwachete kwaroroba pi yaani okaba omosongo pi. Aye gaki chindagera chiria chirare nabo chigokwororobi. Eh. Naende kende nkeria okonyora ngokora anyway. Aria sukuma teiyo pi. Sukuma ereria eyio. Eeh gaki lakini, aba nagokire ng'a nonye engaki eye yaetire engima yonsi pi iga inche namanyete igoro gwantreateti buna omofanyikazi togonkwanera. Aki tinkorochi pi, yaani hakuna vile ningekuona nkorora iga naende tingokwani, yaani nabwate amang'ana amange omotwe yaani naroche infact buna na nasoete tu yaani ngacha naende narosete, nare gokorora am sorry. Ah sawa, nibwate Lakini esabari ngokoa ere mbuya entambe. ore. Mbuyande, Bono rende, nabo obogima rende bwa bwacha bokaba bono ne nabo nkorakora chigasi chiria chire oo. Naende gochia Nyasaye ogerete ngacha mino iga iga, ntitwaumeranire. Aro nabo erabe. Endagera omanyete natagete ondetere igoro aye lakini si ati nilikuwa na njaa, inarosa nateba nki ngokora naika nainyora, endagera nchatakeire gotira lakini konya teratira. Sawa tiga buna bono iga nkokoretera igoro iga aria morioka. Lakini, nkokoretera eroom yago gose ngocha oriere inse? Yaya, tiga ntirimboke nitashuka alafu nikuje nichukue fruit mi mwenyewe. Igo morana bo. Togokwana rioka buna abasani nonye kore ebosi yane. Of course, you're my friend. Ah. Yaani okete ning'ebete amaruba aria kware kondikera 99. Kai. Igo sinenyorete. Naki nkoiba bono. Geke kere twarenge abana lakini riria omanyete kwarenge omwana ebuku sana. Alafu nagokire gokorora, tiga ngotebie ekere nakomiseti. Tiga ng'ende ase eroom yane alafu nitashuka nichukue fruits. Lakini tata omino ta ta ntokwana naye ase tata omino aroche. Tiga ng'a tata tiga konya komokumera. Sawa? Sawa sawa mora. Bye. Ombogo tindimo gisangiogo Serieta nontegi omoisi omobe Narira matoke nsenetege tore Ngichire chimboto design otore Ng'anchete bitoche muna engoge Rende Tobasa koreta egosori Nchino mubase nyameni Ke, aye mambeye. Tebako. Eh. Nore tata. Ore. Aye ne simba twarucha bwana. Twarucha. Ke, aye tata. Ise ga ga bwana ga manager aye sine yaito bwana. Musayo natomaete. Totomanyeti bwana. Eh? Aye omogaka. Aye gasi ekoera Tata gasi ekoera epusi era gaki gaki gaki. Aye tata toise okobuta kira aye kira ki. Eh? Yaani ototeneni? Ogoteneni buna inche. Oyo tata natomaete oyo. Aye tata. Iga eplace yobeketwe ake esimi iga gwachire ka. Egasi ekoera. Koraki? Eh. Ake esimi. Ng'ake esimi monto atoremerete bono. Aye tata. Aka aye. Aye. Aka mbutwe. Karategerera iga. Chimanacha intwe torigete ema. Noigwete? Chikasia intwe torigete ema mpaka baria bagotosabu. Chindagera intwe togosapera ema. Intwe chigari echi topageti aye omanye gotoboria amaswali. Aye egari yane gose omonto aibire korwa? Eh? Omonto aibire korwa? Kwanza security yaito mbuya ere? Buna kwarure korwa angwacha na egari? Yaya intwe abanto Egari bwatebete etwa bwana tomanye tigana aye. yatang'ana. Egari yatang'ana na amarembo gete. Eh. Eh. Abatoto tokachitema abarito abakong'u abakogwara abatoto gocha. Ngotosareria ore chinsa in fact abanto bagotanyete emeeting ima. Aye tokobuta aye tata togende gochia totigane na omonto oyo. Obwati orore buna egasi ekoera. Chiuniform echio kona nachio chikochika bana. Ochi gokora ekonda nki eke? Otete kwana gochi koburuka chisiaga. Eh? Otete kwana gochi koburuka chisiaga. Igo toigoshukuru Monto gasi oto omobuta egasi tosi komobuta. Aye yanje. Ng'aterere. Iga tata. Iga ase intwe tagototereni bwana. Kwararagire buna akoboria Obwete nase kobwata iga. Nogokwana kwana kwana Kiswahili yake hiyo. Sasa tuko hapa ndani sasa. Habari yako? Chai, biza, tunakula. Who is who is asking kwerende? Bili. Bono engineer enta bono. Chai na biza iko wapi? Bono ogotiga nkwane omanyete aye nkwachete school. Ogotiga nkwane. Lakini bono omucheri gesongo ni Kiswahili. Aye kwateba yes yes and yes sir. Is manager is no. Iga no kusema bwana. Tumanyete Watoto kuja na papa. bana. Eh, asante sana. Asante mbia mono mutai. Inaki baba. How is you and the hotel everything? Hey, beautiful. Glasses. Bintu bire buya. Eh, bire buya. Bono baba. Emana changa yere. Manager yupo kwa sasa, ametoka kidogo, labda mtaketi msubiria. Lakini angoja ale. Eh. Saa ngapi? Ako na shughuli kidogo ata. Igo ale. Ah, ntobwate hata wesiga bono. Bono baba. Tunabageni be manager. Ng'a itura isaransi tumuganyere iga tunya kunywa matunda iga. Tumuganyerete. Motarete mtotoni. Mnaweza keti hapa kwa restaurant ama mkae hapa kwa swimming pool mkae mkiangalia. Ochonda manjari. Ontimbu no era? Ontimbu eri. Aye baba bono turentere Aye tunakuja baadaye. Nayo kwatuana riko se muntu naro mung'a. Kuna mtu atawauzia. Oh. Mtahudumiwa, eh. Muri kukwana kuzima. Tata tata. Kuna mwingine kama wewe akuje. Sawa. Leta wawili, leta wawili kama wewe. Eh. Tata maji ngora ngora. Ya no kwa kwa pa pa pa. Ngieke bono nkonya koigwa ng'a gose mara tata omino mama omino bataete gotigana iga ng'a gose na edivorce nkieke. Akina mang'ana mange, yani it's a lot. Tata tata gataite go divorce mama mosubati narabwate. Hmm? Yeah. Mosubati ki ekuru kenyoro kieke. Tindamanya bado nche nkomoigwa tu sijamwona but I there is another woman naende nyigwete nabwate omwana omomura nkaete na omwana omomura tata akorigire indi I think saini. Tata. Tari ng'a mbobe. Tari ng'a mbobe noroche buna enyomo ya tata na mama inavunjika because of this thing. Erasima lakini ba divorce. I think I this baikire there is there is a point of reconciliation or anything. Kwarabakwanire. Natemire I have tried. Kero omonto agotuki biake mama ataete aigwe ebinto bionsi tata atagete omosubati oyo aye gose nki. Aina amang'ana abo rende ntokonyarana, lakini tari buya. Yaya Ncharo nabo. divorce eye tingari konyesupport pi yaya. Ene ekere bagotina eri bagochaka goact buna chitinja bono nari tata akare yaani siku hizi chidate ma chidate rika ninche ntakere gokora ebinto buna ebio babere ka ndete abachokoro barende yaani it's so embarrassing yaani chinsa chinde ngochi gaki nkai nkobisa obosio in fact hata niko hapa yaani I don't know anyway. Abasacha ba rero na ebikone babo. Siga karogire tinkomanya anyway nabo mama agoteba abekere amariogo. Yaya onye bono akare ujana bono akare ekise tata. Ninkorora omogaka one naigwe bobe enkoro yaye ntenyare komorora obosio bwaye. Yaya buna emistari yaye mbono ekare tata. Kwanza rero omanyete naika iga ochia gonkwana naeta naeta buna eswara yaani naeta Naye riogo. nkwamokwania bono tari masikani omare. Omokwani gento ki eke gankonyete gento ki bataete Totiri omonto kong'a. ng'a bwakire bwerire mbobe. Okiete gento ki nachia komara gose narora egesunte iga bwamisa pi. Tata omino baba. Ah, kore minto bi. Mantare, naye mantare Kiswahili. Mantare ya mazingira. Ragaki abana bali gaki. Tumonu utakali brown gaki. Hako mwana uli gaki. Ragaki. Awateke bwana, awateke bwana bwana. Kana tata do. Gaki. Gaki tata. Ono no mukali. Ono tata ntwate bintu. Bone bintu kese mana chanintu. Asokire bwana. Wena utiari. Nzikire tukuna kugura, aingi utana kungura. Ya, Aingi tukungura tukungura no naye rero. Nzinge ngorusi. Ah, nakwete nakwete 5k. Nakwete 5k. Nzana na na natira natira nali. Ai natira. Kwandetera. Tone kori chips. Kwarota mba kifaransa tubarikire tubarikire ngukanya. Oh, natigire. Natira kurumwinali. Kifaransa tuko kurumwinali. Kora iga so Ntuchimaite. Tinchimaite. Lakini se babika tamagoti ali. Metokunyara antu buna bali. Nabo nti obulimu gose ba ebonus yechae. Oh. Abachinga kwanza bako bachinga. Tubarigere tubarigere bakora tubarigere ria tumbi tukora kina na kinto baruchi. Kora. Akonya babwate bakonya abone muno abwate na nigwa msini. Tubangaine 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 tubaibere tutame. Tutame. Chana sasa bana bana bwisa isi yetu. Eh? Chengo iro yoro gocha, ayo iro uri Uri omuntu. Lakini kwa ngingi lakini uri omuntu obuye. Senjure ndo njoba kwanere. Ndibona ko bari ndibona chibesa. Kiswahili timeti Kiswahili. Kwani Kisungu? Kisungu kwani? Tata kanga. Kia. Twende sasa tapongo kokonya. Timanyi tiki Twende. Twende. Haya tata kanga. Abana bana baye muno. Mora. Unajua ni saa ngapi? You're not even picking your coat. Who is this? You still have the audacity of coming to my compound. Mom. After what you did. Nako nagina watabia. Nagina watabia yo yegesaganeke. Ngia okora iga. Ngia okora iga. No manyete. You know me. Get out of here. Go away. Get lost. Mom. I should never see you here again. Mom, that was not necessary. Kibono komo reduce. Why are you embarrassing me like that? Chisodo konya konyu kobwana takodia matunda. Fresh fruits, vegetables. Oh yeah. Na ndio ni mariogo. Let's go. Tando nyuma mariogo. Pasani. Mambo. Mbuyane. Sasa. Mbuyane. Nakigoteba. Uno yone tata kumwagi. Chira mwagi. Bono nkingisa na abaise. Eh? Mwana no. Mwata ngusi ngusi mwata. Eh? Ngusi mwata. Ogo? Wako ntimu. Eh, otimu kasira ya taleta. Nero to waka. Nero to to waka. Namagoti aya. Umeita wakati ntimu. Eh. Baka njira bongo waka. Bono. Oye ndiri mwata tange mwata ni uniform. Baka kana Kwani ndo waka na Aya, aya. Emane chaga ni mtoto amulike gasi ya. Emane chene ya ito yeri. Omo sani ito iga. Bono ga sisi ndio kusema. Eh. Yo tenete tega iga. Emane cha. Ay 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 ay. Eh. Ije yangu murange ndoro na ataka kora kindi kyose. Ndayo. Eh? Bono moko na muchenjire nzi tunya kuswimule tukanyere manager. Eh? Kosegenda Bwana muchenji. Eh, otimu na bato waka. Ngega mogwaka igo. Mukana gutiga ari rumunere guchogora ariga. Muchenji mochi tumagwaka. Minyoka bwangu. Sawa tukanjike tisi taika ibe. Ay, ndo tukuda bati. Twagwirira ngo Bakura chile chonsi tutamemba gotonyora gai. Eh bono baba bono ngumeti mwakonera okare kondetera obosoku lakini nyasaye naro aya asanti ntokwane naki baba Mbosoki obo kwang'oro kibono gari nkikeri kware goka. Nkiokobori Sofia bono okomwaka obororo okomwaka okomoruta gochia amache me what was that? Ng'ina ntegerere ntegerere ane omwana one naende ningosigete Gosika kwayo nsigete bono otagete kombera buna motagete kong'ita enyomba yani morembe timbwati I cannot have peace in this house. Agasagane kari Sofia tigati muruka agasagane kiagera ningosigete enyaroka eri Sofia tabwati masikani igagocha nyomba agagotanga na omusani ware kumbe na ebinto ebing'ao agochokora Binto kibyo kare gokwana bono. limo naachire igo nachiete echiro ingoirana ngonyora bedroom yane na tata omino tata omino abegete esinglet yoka Sofia akobungera Sofia ezipu ekingi kemineti Sofia. Sofia your Sofia friend oyo mo Sofia the one I know. Sophia, your friend. Sofia. In fact, I don't want to see her in this house. Sofia hawezi nifanyia kitu kama hiyo. In fact, enamwabera. I would have done worse. Mam, labda naye kwa roche bobe. So, Sofia. Sofia na Sofia mbona akumanya Mora nze tata ninko kwani? no Sofia mbona mora. akumanya tata Mora kwani? nze ninko ngaine. Nze mama omino. Ninko ngaine. Twajire. Surprise! Andocho mwabikire chie binyasa. Eh? Tutoe maji ba. Ah, nkiokoringera bone yanga. Umaite kuikoringira rio gwaka buya. Eh? Kwanya kwanya gwaka numete gwaka. Eh. Ebinto ebi tunarite tata togokembe bisumanta. Uraikaransa. Ire saime. Ai, macho na makendo ndoje. Ke. Kwanya baisi. Kwani aya. Ke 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 ke. Ontimbu ya sina gosamba. Eh? Ontimbu ya sina. Ai ai ai. Ai. Eh? Akiona. Umeto umeto ya. Eh, bwana, kara songa. Swale musu mtorore. Bagoteba ladies first. Ladies first. Ya ya karaso. Ah, yakumanyite. Ebinto tunarite. Bono gisitu tobwate. Bana, intu tobwate ebinto bono tiga. Maje. Mabu. Mabu, mabu na pia. Saime. Ah, gosoa tore. Bono ige tukura bapimira 90. Tumaya gosoa 90. Mama. Akio mata no manzi. Eh, besa nengia. Jumatatu mugura tugura chips. Chips to. Turaigota eh. Ebiasi binyamabuta. Okiona Abe bintu biri nebiasu. Eh, bono turaigota Tiga tiga. Eh, bono. Abakeri ebono ngakiere. Abatoto ataria tabarie ebinto bwana. Tiga bawe ebinto. Kusanga bwana. Kikweta ngaibona. Abahudumu barabori. Hotel. Bwana bwana. Omooni angayore. Exeki achiri. Omoishi oyo ne waitare bole. Yes. Niaje? Mzuri. Buyorea. Mzuri. No, gharama. Wakwana Kiswahili. Wewe na watoto unastahili kufanya nini? Nkimoko berere. Tulia tulia, naweza wasaidia nini? Tiga nkoborire swali. Nkimoko berere ama tachirikara. Eh? Kwanza wewe, hebu fanya hivi mkono yako. Nyinyi mmelipia hapa kweli? Aya maswali Ah, Tumelipia bwana. Unajua manager hapa ndani? Kuna tofauti kati ya nyinyi na hawa wasichana. Hapana bwana. Tigara rango tebi. Ntori godiri na baisi sana manager to godiri nero. Aya. Eh? E manager kese. Unajua kama manager wewe? Unajua manager wewe? Ah, samahani samahani Eh? samahani. Wewe unajua manager? Ah, pole pole. Aya noro chawa naba. Noro Pole. chawa naba. Ogo tosokia saba baba watoto bwana. Umete manager. Ukiona motia Samahani samahani samahani. Ah, naomba msamaha. eh. Koraiga. Inawasaidia nini? E manager binto kere gente yakanire. Etera watoto. Watoto. Huyu ni mtoto wangu, mletee vitu venye anataka. Huyu ni mwana wangu. Omo baby. Moretere biasi. Sawa, viazi. Nke biasi chinchi no ajukuru baro ibere. Hatuuzi viazi, samahani, tunauza chips. Chips? Chips kama mafuta vile. Nka chips. Leta chips ndo mbili hivi. Ebi nyama buta. Eh, na sahani, na sahani leta na masahani. Nke biasi nyama buta bibere. Ah, mtatumia chips na kinywaji yote juice ama? Sasa kuna baridi. Kuna baridi hatuwezi. Wewe leta vinywaji, leta chips, leta leta soda. leta- Ah, na nyinyi? Leta Kenny Jones ya. Leta soda ibireti bitatu. Ngakiole muntu ebono. Ah, tuko toibisagane ni manager ame tu manager boy. Umosi umete nguvu mtega asije. Huyu anijui. Huyu hapa. Huyu mimi karatasi nitamkata hivi. E manager no mwana ka. Mugono monton somete Nora nevito chanche nkorete Omoisega kitoerora Toetocha, toetora Omoisega kitoerora Toetocha, toetora Ombogo tindimo gizanjogo Ontere nkoreru Tontie maya Linda torara njara Kike bigwani ngiguseransera asari bubigora siko guchinja. Uyore. Ngire ndekebe. Kwasa sara tenenega, tenenega turi. Igo. Ega ketwa yo sai. Ngikebe. Achi. Yaani umaite wewe hatuwezi elewa. Ah, ntabia riuka. Ntabia riuka. Muntu okogosera. Neba ng'ati nkokonya kende lakini nabo ngotegerera at least. Ntabia riuka. Maite mne family yane chandegete bono iga. Mama na tate bataite divorce bakorwanĩrĩra ebinto. Alafu omonto oyo oyomo okonye ngotebi buna nyigwete manye koigwa buna hata yeye akona affair na baba yangu my own best friend Sophie. Achi. Yani nilikuwa nadhani like she's the only friend I have like omonto bweka namaete ndaamini ense nere bweka. Kio mine tinga so Ono. Sofia na tata omino. Naki watagete gotiganera tata omino. Ah, tiga kara tiga korera omanyete ebinto ebi nabo bigokogechia enkoro yago ime lakini gose bono Sofia na omonto omonene bono aye na amagoso aye nere otakeire gochandeka omoyo tari aye. Tata omino gose na omonto omonene nere. Abanto babwate ekebande nkikonya kobakumeria. Hujui vile naumiza moyo, wewe hujui tu. Moraya ya aba onye ndiria are koba na amagoso aga ebieka bono aye na amagoso agotiga abanto bechandera abo aye tiga gekumisera lakini toga togokumeria egento ekio mono. Sofia na omonto omonene otanga naye kwagosete. Bono egento ekebe nkeri ng'a mama omino nere ako nere bakogosera bono. Yani ngimwete bobe yani how Aye tigana na kera kio tigana kerusia ase enkoro yago kwanza bono naki gocha goisaransera iga bono oragwe chinsoka getaro gose baragoke ng'a barabwo bagenderere na ebinto biabo. Morakora ng'aki? Ngimwete yani Kora iga. ni nkumbu yani nkike bono uruche ngwetera what is this? Tiga Ikene gwekera kinabwerete ngumbucha. Bono yaani okogoro ya abanto amakoso ya abanto bande. Omonto obwate gokweta igoro ya amakoso ya abanto Yeso, aye tiga tiga omonto kera omonto ache akane amakoso aye. Onye nsobi oywo motigane. Genda ende ase swimming pool ake igo ting'uti. Onye swimming pool nainche konya na nonye natomirwe ntokwana naye, natomochie konya esimi. Lakini otakeire otige gokumera ebinto biabo. Aye nyabendo, naki bono aye oroche siku hizi ase orare korwa anyore Inche egasi. inche kwanza ase orang'ete emechando tindi korara. Inki? Komwarenge Kagasi abasani. karia ase oranyora, kamoire omotwe, ntagete gokora omonto ogokora dehoning amobutora amagunchara make. Ombaire, ntobwate omonto okorokwa Ombaire, okobutora chieri okobutora. Lakini tibweba iga, gose gwantetia agasukuru ngagosinyete, Aro neki. notaete egasi. Aye bono rigia edeal, rora buna ase orakorwa akagasi karia, mbeke omonto one ororo, ase akorwa, nkoe akagasi akwo gwataete. Gose oratige egasi? Atige gose abutwe, nabwate nabwate option ya ogotiga. Osoro abutwe egasi, abwo ndaisi. Inde togokora amang'ana aya. Abwo ndaisi. Ge buna akorwa buna akorwa egasi nainche nsoe egasi immediately. Gose ase akorwa, ndete omonto natagete kobeka oo, nkoe egasi ase oyo nakorwa. Igo igo osoro ogodetermine ndi ngosoa egasi yane. Naende noroche amatarabu aria abwate naro nabo agake. Nonye ngesare, gesare omuya orenge gotebwa ekenyoro kabe buna gesare. Ngwete otangasirie etaoni eye yonsi pi ekenyoro eke gesarete ng'a osoro na egasi are ya obomaneja. Emeneja, hoteli enene. Ngwete ne chingoko akomanage, echenge ye chingoko omenire yarire pi. Aa. Aye korona nagotebia ise aria osoro korwa egasi, nkoe egasi yao tokorane. Aye ekio nkekong'ira ngaki entambe, maambia chinsa buna echi, osoro fired at home resting. Ng'akere esimi ekero osoro achire ka, togambe tari. Sawa, maambia chinsa buna echi, osoro are nyomba. Omanyete obororo mbwate, nase korora naende obokima chimibuko eria tukechi ebere, ndi inche bweka. Nonya inche tong'ambokeri ndabase kogenda neki ndete amasakara ane ng'imakeri ng'ee eng'ende ebenki nkore egasi. Kora ase erio osoro, nkoe egasi y'ebenki. Egasi y'ebenki? Ase erio osoro aye. Nyasae ma! Mambia chinsa buna echi, tomerane iga igaa, osoro fired home rest in peace osoro. Ora aye ogochia Chikoni naroche. Karaikaransa anga torarore. Omanyete egesaku agachete ntoragamba. Mbuya Inki gwatagete chikoni nabo okoreterwa? Kende nkeiyo. Ke. Aya, nabo okobeka echago nyakonywa. Gose nabo okoria ritunda. Gesaku agechete omanyete ntoraikaransa togambe naye boronge buna ebwenerete. Ora, ng'aki ng'umbu? Ng'umbu nabeire buna kwanyetigete. Nimaete, omaete nimaete noborwaire bwagochandire. Naende egesang'i chia tobwenereti nkorengerereti. Nonya mbono nonya tokogamba naye, abanyagitari na consult banka igaa batari ba ng'umbu. Omanyete ebinto bia ng'umbu, ebinde ebibwate amariogo naende abwate chieffect side effects egesungu bigogochanda. Lakini amariogo ya egenka igaa ya ekegusii, oise goikamereriwu, ng'a bono onye ndiria obwate edosi ya obosuntutu kera rituko, kanga kwabwenire ekiagera obosuntutu bokorwa ase emburi, emburi ekoria emete, na emete ebwate amariogo amaya sana. Bono tata Nonye gwasinyirwe kondwari na ebinto ntakire korwarigwa naye bono noborogi otagete tochake. Uwi! Obwo tari borogi, eh, inyigwe buya. Tochieti esukuru, nosomete. Eyio research ekore naende ebinto ebi bionsi pi noo birikire igaa. Nabo ogosoma, eh, you are an adult you know, and the decision is yours. Aye nomonto omonene. Egento otamanyeti, emete eye ekegusii, enchera erosiri, iga ebwete nonye na eria abasongo. This is organic, ah. Nochiete esukuru naende kwabeire omonto omonene, soma ebinto ebi birikire igaa, onyore chinsa osome obwate ore gose tobwene. Igo noroche nintemete, ngotema ande sana goko goko gokorwaria bono na inche nari nachete komanya ng'a emete ya ekegusii na amariogo aye na amaya ase omonto buna aye. Nonyigwete moraa? Otamaeti eki nyoka agotebetie kerokio, ekiagera gesa kwagachete aa, eh? Gesa kwachete tindochi gose nore aye oria twatiganete ng'umbu omwana omorabere omwana mosarure tindochi gose naye mh. Kende nkio mama ominto antebirie inche, getari obomaene. Getari obomaene? Igo oragotebirie ebinto? Kende antebirie gose nobomaene nabio nachire nanyore gogokora iga iga. Nki eke gose? Abakungu aba gwachakire konyuoma iga iga, ayio tari gose naro ayio oka natebiwe. And that is the reason ntanyare go access chibesa nkore nkorerwe medication buna ntakire Look at gokorerwa. this girl. Amang'ana ya abakungu na inche na nyoko imbire esabu yao bori eh? Ebi nebinto biane na nyoko. Naende kwanza tiga bono ngotebie onye tomaete, inyoko ogerete otaranyoa chibesa echi kwateganeti ng'umbu riria ochia konya korwareriwa eh? The first session Nere ochiete akabeka ebinto gose court junction, ebinto ntari koigwa, na amari twanyora nere. Ebi na ebinto biane, inche na omosacha omogusia, naende tiga ngotebie enyaroke eye, onye ntagete konyuoma omokungu onde, nabo ebi tari binto mokoamba na nyoko, nabo nkonyuoma omokungu onde, inche inche na omosacha The omogusii. decisions that you have Tegerera! made nachi chikorete ende iga iga esinde bono iga. Nyoko. No, it Nyoko. was you. Naye gwachagete ebinto ebi. You Tegerera. cannot blame my mother for every wrong thing that you have done in Ehe. your life. Enyaroke eye. I missed clinical Tegerera. trials because of you. Because of her. How is it because of my mother? My mother was not the one who was married. Ng'o obegete Naye kware injunction, kunyo- naye ng'o obegete gwachagete injunction ye kunyuoma. chibesa chiane ekero nkorusia. Tari nyoko. Moroche bono ebinto Ng'aki are gocha kobeka injection yonye ndirio tamokorete ebinto kwamokoreire. Binto ki ebi? I can marry as many women as I want. Nomaete ekegusii boria aye, gose mwakina ng'umbu okaete iga ng'umbu, igwachete kagaa, tegerera nkore aye ngotebi, onye gotagete nkorwarie eh. I'm trying my best goko go go gokorenda buna obwenerete korendwa ekiagera Trying aye your best. nomwana. If you were trying your Tegerera. best, I would not be dying right now. I missed a clinical trial that was going to save my life. And you're telling me you're taking care of me. How? Shut up. Kira ngotebe, inche niso, nenchera nere obwenerete kong'iraneria. Mora, tong'onchogania, eh, tong'onchogania. Nonyigwete? Toonchoganani naende onturutumbe, eh, amang'ana aya onsi pi nyoko. Naende nabo namanyete ng'a ngochaka are gokobekera ebinto omotwe bitaisaini, kware gwancha, ontegerere. Kwanza nyoko nakabegete omomura onde iga abwo, akoroka your brother, this is between me and you. You don't understand the family genealogy. Moisia oria tari omino eki negento omanyete otamaeti. Naende nere abeke naki akobwatera chibesa chiane, nerinde ache amobeke oo anyore. Ebi nimanyete tomanyeti. The only person obwate eright na ebinto biane naye, tari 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 omosae oria. Na ogoetana gwaito nogochakirete abwo. Onyigwete? Igo chaka korengereria from that perception, torengereria perception ya nyoko bweka. Morana nonyigwete? Lakini tata tiga Nonyigwete? takubo- No, Nonyi- no, lakini let me nonyigwete? ask you. Nonyigwete eki Yangu nagotebia? nakubori, How important is this money yenye mnapigania na mam? Yani mutageti korengereria buna omonto naraiga That is why Mutageti that is korengereria why. ekero ki I only have six Tegerera months. ngotebie nyaroke eye. Kende nkiyo ngogotegerera what? What? Ngotegerere nki kebe? Yoria omenye gose nki? Okoire omotu kweri. Onde tayong'eire motu. Egento Okoire omanyete omotu nkeria kweri. ekemo na eke ngokunde what, whatever happens. Okoire Inwe omotu rwanerera kweri. chibesa buna motagete. Igo bono ebinto ebi bionsi pi Aye. nakorire nkare gokora research nkoenda emete nkokorigeria this is nothing. It's nothing. Ah. Yeah, it's nothing. Eh? Nyarugenda nyugete. You know what? At the end of the day, I'm dying. Ainyoma no n'abakungu ekenyoro kigimonye gutagete. Genda rende nyomera nigu naye. Nyaruke chikong'iraneria iga. Kobiro, kwarorire antivirus? Ng'ai nkoiru ng'ai nkomorusia Gaki antivirus taracha nyomba korugoro tarairi nyomba. Bono gose naye otakire gontebia ng'ai antivirus ore ki momenyete nere? Inaboka nchake kobori bori gose onde bwensi omorore buna embura yatwete igoro, inche timanyeti gose nabo nanyora amache amoira. Kwamorigirie ase chikangara? Naye nanyorire omotang'ani ntete kobori gaki kwamororire. Antivirus inche igoro igoro namoroche magoroba iga, bare na akamwana gete akabariri buya iga, kabwate omwogo gasibete omwogo kabisa. Tagochaka Igoro kong'ainereria mago- kobera. eh, kemana akamwana gete aro karenge aka akayaga sana gokobua. Nokamanyete? Ti tinkamanyeti buya lakini Tagokana kama komomanyete entebi yaye ning'o. Aba akamwana karia karenge akaya, lakini antivirus ng'ai tari tari mosibati omino. Ng'o lakini lakini ngokobori nomanyete omokungu oyo barenge nere. Inche naroche akamwana akaya iga nkamokwania ng'aki antivirus siku hizi ogochesa erigi eng'ao iga, akang'aina ng'a gose mosibati gose mosibati omwabo gose mama omino gose mochokoro oye, Chistori gete ang'ereste lakini omoiri gose na oyogo. Ng'ai kwabaroche gochia? Nabaroche bare kogenda gochia aga agakwi agachwomu gete agakirabu gete iga, bono inche nkabuga akorora akomoetia iga, amoire gochiiii amorinie egari. Igo ntiga akaraire nere. Naye eng'encho okora oko omoete chimbaa, nabo oranyore. Ah, ayio naye amwane, naye kara ka kora ebinto biao, anti anti sawa asante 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 asante. Naro namorigia. Igo tori kong'akana chibesa nagotebeire gento buna ekio? Genda aye. Information ase tore orayenyore, abagaki omwana oria arenge omuya gaki. Aye gokomonyora omotwe omwana oria ng'a enamba yaye bono. Omanyete chinsa chinde nabo okobokera okoboko gokobee, ochake korigia nonye na edirection gocha town mpaka yakobora. Omanyete buna ng'umbu chinsa buna echi omonto ne eshift entang'ani agokora. You people are just lazy. Yaya, intwe ntobwate amang'ana ya chishift gose ogokora egasi korwa mambia mpaka marogoba. Kuna Shift eyemo enene. ngokonya gosiba ebinto ebi. Natebetigwe omocheni okure amache, okogireka. Tintageti inche koetesa ase obino ase ching'aki ngomotebia. Ntatore gogotebia igo. Tigana na omogaka oyo, chandete. Ochandete ase ki? Otagete oake ontimbu nario orabe. Omanyete ago exaggerate omonto iga arakege buna iga ng'anchete mono ebinto agokora isiko iga bioka. Kwani ninki gose tata omino agwanchete mpaka tatageti okure amache bono naende nogogochanda. Ebinto atakeire gokora gonkonya tari gokora, bono ebi agogotebia ebinto bioka hakuna mtu zinasaidia. Lakini gaki timanyeti buna motagete morendwe ang'ana. Tari konyora abaibori bagotorenda iga naende. Kwanza korantebi, nkai mwakorete gochia na egesagane keria kia mwasi? Ah, natiga amang'ana abange okoinyora egento bia kare kare. Yaya, tebi omaene buna okware konya komoenda aendie esukuru iga aria. Ah, aye takanora nkagechigwa nere nkamotiga. Igo mbanto ki otagete? Tageti banto banore. Bono naye gokoinyora buya korwa esukuru, nagosangi ntagete omonto omonene. Mbarabwo otagete. Naki aye, genda genda isiko nkobaretera ande echae monywe na tata omino. Aki tigana na tata nki bono okonya kong'inyoria amang'ana ya omogaka oyio, tindi gochia isiko namorora oro naki eki nachera gocha aa, tindi gochia kobera nere inche. Kire kire okobera buna omonto obwate problem na tata omino? Omogaka oyio amang'ana aye namange, onye totaeti mbere iga togontebia ng'ende? Tari ntatageti lakini omanyete tata omino, bono iga naende amanye naye tokona goseka naye iga iga. Ndagende nonya nechela, inde tintageti. Tiga ng'ende bono. Alafu omanyete, egento kende torora ng'a ngogo avoid bosa igo. Riria gwachiete twarenge classmates lakini bono iga aye ne boss yane. Sawa sawa bono, tiga ngotige gokora egasi yao. Na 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 na. Yeah. Now let me sing for this beautiful girl, forever young baby. Nataka nikufanye wangu nisikuache lonely. Ochoche rende inche ong'orokia koyake interview. Inche ngoake aye nakayori inche ng'iche nkoorokia goaka. Sawa, yaani five yoka. Gaki timbwati, onye nagotango nakwane omuya pi, nacha gokwana nonya ikomi. Aye Nyomenda mbuya ore? Mbuya nde Aye baba, naye ngigwete ochete omobariri burure, okare koira abasacha b'abande. Aye bono ning'o? Inche, inche nkorokwa Bochaberi, moka antivirus. Antivirus natebetigwe buna na kobiro, iga mo nabaroche ase gete. Antivirus ngento ki? Antivirus na omogaka one. Inche nkoira na abagaka ba abanto? Eeh, labda akong'ainete ng'a nare single. Orori oyo bono. Antivirus one, eh. Emete ekenyoro eke kegima nagetarire iga, omosacha taiyo. Kira karua antivirus iga aetete agakora eh, yaani ngotebi buna omoiseke omobari otari aye. Inche abasacha ngodina barabwo nababwate chigari. Eh, antivirus nabwate lakini eria atigete reserve, oyonde. Na na aye chinkororo na amaiso. Eh, alafu eyende. Ngodina barabwo. Aye bono. Antivirus, nonye nanya korigwa, nonye kwanza nonye ritiri tingomotaka. Naye godi gochete. Yaani obwate antivirus naigo ng'o gochia town, gochia ebirabu ime. Bono onye omosacha okabwate ebesa, otango takoboeti. Ekio negento ogontebia bono aye? Otango takoboeti, Ekio negento ogontebia inche Bochaberi? Inche ngodiri na abanto babwate chibesa. Oyo kende oyonde. Gose buna ondoche igaa, korandigereria buya kabisa, eh, oroche nanyare? Ee, Nanyare? nki nki mware korigia nere gochia chiroji ng'ime? Ebichara arandosie. Naki ngokoboria naki, nki mware korigia gochia chiroji ng'ime, Okandora. ntete ong'erese, ntebiri, entebiri naki ne chiroji ng'ime mochiete, eh, ntete onde ong'erese. Kanigwa. Nkanigwa ki? Rabera, Konya kobori igoro ya rabera. rabera, inche ntete komanya, rabera ng'eni Kanigwa. ki? Nkanigwa ki? Nya aye ng'eni ki? Aye na egesare gose na rikuneni? Omanyete ring'ana nkogora egoti Ti neba chiribu ibere, Ong'ure omosacha inche gochia gochia roche ng'ime town, town birabume inche, rabera. Bwata, bwata orore, ng'ake, ng'ake orore aye nagotebia aye. Ng'ake, nkune, nkune aye, notete kong'ura omosacha, omanyete akibera ase egento kiane? Kai baba, oyio na omonto obwate kare tiga, pore, pore, pore aye, rabera, rabera aye na omonto omuya, rabera na omonto, yaani ara omonto anyore nyomba ara oyio naye, oyio naye. Nikiwa nawe natosheka, wengine siwaoni. Your eyes so magical. I wanna make you mine till the end of time. Cause the way you shine, you make my day so bright. Unanipa addiction, umeni Karibu. Asante. Aya nomogeni bwa omokubo? Eh. Eh, namanyete ngochora. Yaya lakini genda omotebie Modesta noara. Modesta? Mm. Igo nakomanya. Genda aye omotebie. Sawa, nabo ogoisaransa abwo, omogani. Ngai kwarwira you no suppose kurocha pakaga etorochi nankondetero Ng'ai narwera buna naki? Ki? Nki otari kobwatera chisimi chiane? Esimi omosubati narwete my daughter came the other day bono naki otagete Bono ekero moiseke oachete tori kobwata simi yane? Aya bang'onchoganiri ki ogonturutumba mpaka nonya nsimi tindabogori That is not my problem. Nonya mbono kwambisire mono. Ng'ai nkobisire? Ng'ai otaete ng'ende? Ekero otari kobwata esimi kimaete ase ngokonyora. Bono naki yakoreta mpaka? Ee, Aye torochi kwanza na- narosire kobiswa. Tori komenta- Kere engaki kere engaki gwanteita omerane, aya, Tori komenta morangerie aya ache emechando, mote- tori komenta emechando ki? emechando. Tiga ache kwanza tiga baigwe nonde iga. Wa, eeh, ki eke gose ogatagete baba? Gose emwane nacha. Kwani mbonerete kwebisa gose mbwenerete gogosaba ribaga namanya gocha? Kware koganya nkorangerie. Yaya, narosire. Aya, genda kwanza. Nagwakeire esimi korwa moiso onde totobwate. Tegerera, Modesta, gose inche ngokoega. Genda. Twaeganete kare nkonyuomana tore. Wa, totagete gontegerera? Nki ngotegerera iga abwo? Ngocomplicate ore ebinto buna bitabwenerete. Naye ocomplicateti amang'ana. Nki otagokorera issues obwate tonye nokonyuomana tonyuomane. Narosire kobe kobera kando. I need to be part of this family. In fact this is my house, motebie ache motebie. Nakoigure. Lakini omanyete kera egento nkebwate enchera kegochokwa, nimaete na enyomba eye mwao, nimaete na oyonde, lakini nkware gwanchera ntorabibeke enchera endonge In ekiagera. fact nabeire patient enough. Kera engaki gwacha gontebia nkobanga ore nkobanga ore, naganyire obange nacha gogokonya kobanga. Wa! Ebinto mbire naende otakonye ekiagera. Koru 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 riiri nki otarakorera emechando yago obwate. Naganyire I've been patient. Toraganya buya. Yaya. Bono narwete America omaete, ninyaroka njachete. Nki gose kegendererete nyomba iga iga? Aa, omogeni nagotebetie nomogeni nare. Omogeni, mogeni enchera ki eye? Amaiso ane bono ndoche buya gose nkong'aina are? Tomomaeti. Aye baba, igo yaani egwatwara confidence yogocha mpaka nyomba mwane iga rero? Gose mwane nache. Mwao enchera ki eye? Buna ere mwao. Mwao enchera ki? Omanyete ongechi? Inki Nobwate igo? Tintageti, shut up! I cannot shut up. You will shut up and get out of this house. Noigwete igo? Omogaka oyo, tari ogochia gwachakire gosangereria bono chichokora korwa kera ase, kondetera nyomba iga iga. Tari Igo igo. bono aye okire totegerere buna akondana. Ah, ah. Nonya naye omaete, naye Maete Tindati gochaka mwana igaa. Tindati gochaka mwana igaa. Ki moranche? Onye mogokora obochafu bwaino genda, genda ango. Just go do it elsewhere, not in this house. Inki okoroka obochafu? Aye kwanza tibwesigeti. Nyesigete You mono don't sana. respect yourself. Mosubati bwesigete tari kobwata bwati basacha igo okoganya origigu. Ekero nache nyomba iga aye narigetigwe nkarusigwa seito Buna ngacha. nainche nerigetigwe nkarenta. Gwesombire okwereta. Naerenta mwao. Kwereta mwao. Mware gotiga ebinto ebi, tochanere ebinto nabibwenerete aye baba. Naye bono kira noche. As long as I'm alive. Bono Togot. kwarorire moka oo gwakirire. Tiga ngotebi, kinde moyo. Nyomba iga togotacha. Naende to you cannot get even a cent. This is my house. This is my property. Obo nobo ndang'agachete baba. Tiga ngokanie. Ira ng'ora. Aye omogaka oyo. Ira ng'ora. Mataro ki aye okonyorokia. Yaani no nonya nase ebirengererio biago, tonyoreti na omwana nare orwarete ochete iga iga, tobwenerete goshughulikera arwarigwe. You know, Ebinto bigwaka omotwe one ebing'ao. Nimaete egento kegenderete, nimaete nki ogenderete gokora, eh, omwana nimaete na narwarete naende nkoriginde enchera tomorwari, lakini bono ebi ogenderete gokora nabi bigonchanda, eh, nonyigwete aye baba? Oko nakwo okorigia enchera? Eh? Koreta abakungu nyomba Nonyigwete? nakwo okorigia enchera, eh? Aa, nimanyete egento gwadecidire gokora igoro y'ebinto ebi, lakini tiga ngotebi iga, eh, nonya na omoisia oria mwachete nere, nomanyete buna tari oyone, Tomaeti bo? Bono otagete kobeka ebinto buna erinde part of this bibe ebiaye. Ninde aware, ninde aware. I get the point. Tegerera, ninde aware of all your moves. Igo tobwenereti ndengerereti. Fine. We'll meet in court. I'll make sure you don't get even a cent. Abakungu. Motimbi. Natimbi rio. Mosike moke. Esambene mwana gai. Nabungula. Tokwana butubwana ebinto bwana. Abana aba mbatotebi no erieta. Inwe mwatotebi? Eh? Erieta. Aya, karachaka yogora naye. Nawe tobwati no erieta marieta mange. Eh? Nje. Nje actually ngoro kwa abakondo ka antivirus. Nje nori tumanyire ekenyoro tobwate ebinto akaka lakini mbiche biche. Eh. Yaani ng'anchete Nyasaye. Bono nche, nche no kiondo. Inche bweka nasoete egetabu kia obituary. Eh? Obituary ngere ki bono? Eh, egaseti. Ase inche bweka naetwe obobunge ngakana. Eh? Inche mbwate ebinto baba ndachenchia amaisha ao yago gwakorire egasi kwarwa. Nki bono ogokora? Omotige. Abathuri abatota. Bono baba, omwana nsigete omwana buna aye. Omwana buna aye nche nomonto omanyaine na amakanika. Karieta kuna. Ndakogorere toolbox, kogotaka gochenchia nonya ebiogo ebi, gwachenchia. Omwana omobariri, omwana enyanya. Omwana egeboiro. Omwana oitire chinchoka esa. Omwana ore. Aye Gesare, mbuya, nemenete hoteli enene, lakini tindageti nkobise. Goika ngoka omaete sigara. Inki Noro kegaro? minto bono iga inche nosoro. Chibesa, iga, buna amarionya ya engoko. Nchioka. Eh. Tindageti nkobise bono, tindageti nkobise. Tocha otebe sigara tagotebeti. Inche nondore iga buna ande iga, narairwe chihoteli echi chinene. Ebinto nkorora oo Gesare. Bono naye gaki Nare nigo ogocha kobae. koira chihoteli echi. Tokumi, lakini nare kobae, nare gwancha osore endo aria. Ase ki? Ng'endere gokora ekonda. Gochari, beyagete amafuta, ebianka. Tindageti nko, nonya naye ndagosokia. Ekianka kegoika igoro Karatiga, aa. karatiga. Osoro tanya kobarora kenyoro. Mori baya. Abe kenyoro inche inche. Osoro tanya korora Inche ne different, inche ne different, baba nyomba ne different. Tiga nkokani, tiga nkokani. Osoro Ebesa tagokora ebio. egwonchora omonto. Noroche buna bono buna ogonkwanera, torakuna besa lakini gwachenchire. Tiga aranyore omosara Tiga tomorore. narakobori. Kwani ng'oteba ng'a inche tingocha gochenchi mbeke chianga chigete. Gese bono nigo ochencheti tayari Ng'oteba ng'a etabi. tinkochenchi Indi mbe kware omonto gokwanera omuya. abanto iga nobwerori. Indi. Eyio na egasi yakorire matuko abere atato. Mokonyora chibesa rende. Ira ng'ora. Tayari otochinyore. Gesare. Torochi ng'ende Osoro ngokorwa are mambia. mono ube. Buna chindanda Osoro chigwete nainche. kwa omwana. Osoro Tiga nainche. ngotebi. Abaiseke bagocha aria buya buya, baekora iga banywa agasoda. Barigereria iga, osoro omanyete tari bobe rende ngotema are. Bakomorora iga, batebia omonene, tokonye oria, baenda nere. Naende Tiga bakomotiga endamwamu sigara, Ekemaene endamwamu mwagoka ekero omonto arure ense, omonto aikire. Goka, goka, Mwagoka. goka tata, goka. Chibesa, amarionya ya enko, Aye ira. kwanza, timbwati timbwati nsa chiago. By the way, intwe nkero ntaete ngotebi lakini tobusa kong'ira bobe. Okay. Ekise nkero kiare konkatiera, kare kare sana, ekise eke kiarenge tari kibago lakini ebinto are gokora, na ebinto gete. Onye omokungu oria oiso, oria onde. Naki oroche aye ntogokora egento iga nabo ngoplan iga egento iga kuru pi. Tong'ira bobe nagotebi, na egento tu yaani nateba rende, onye gotagete obokonyi bwane korabotake. Seriously una, unafikiria kuwa mtu? Aya nche aya no. Momura oyo tari gotiga kende gionsi, tari gotiga chimaki ande onsi, agokora pi. Baba nkienda okondigeria bobe igo, bono nakwa nakwana nagokora bobe gokwana. Sofia. Teba ng'omwanchi. Nakobisire kweli kweli. Ndiamara kabisa. Omobogani oyo nomuya kweli kweli ng'aki mwa mwake moisaransa igo mwa mwakonyora nonye kende monywe gose mwa Mbuya tore. Okay, Mbuyande. okay. Ah, mwanchi mbuya ore? Mbuyande kabisa. Bateti korareti iga. Okay, um, ase ogokagera kwane oyo moraa. Ah, tingancheti korokubora, I prefer Trufena. Iga nagotebia iga, abana aba, amaisha nabange egechungi. Egechungi. Otarageretie obe omonto omonene. Igo ogoeta iga onywere riraba nse. By the way. Bono oroche, omoisia buna oyo, omoisia oyo ntarabarora. Bwanto oyo tobwantaraba oyo. Omanyete omoisia buna oyo ere. Tata niga ngotema oroche richibunda oroche. Kangotema chibunda igo omoisia akamakuna inyanga akamoka buna pa. Omoisia agakira ase agakwa. Agakwa? Agakwa tata taiyo. Na gochia oyio akwete buya. Tata naende oroche oroche omoisia oria naende omanyete konyora konyora taratwara abatoto aba. Ere evangeli bwana evangeli engima. Agakwa omogima? Agakwa are omogima ebinto ebigima. Aye tiga ngotebi, na gochia oyio nenyanga yamoitete. Omosubati oyo orogora morwarwa. Morwarwa. Morwarwa ngese iga are buna ekebengi. Agakuga ng'a kuu! Agakwa. Nomo. Igo tiga toragere baba. Tata totorie ebinto bwana Tiga toragere. Ko Nyasaye atoeire ebinto. Tokuna. Karatiga ango. Abatoto aba babwate. Nabo negetango twasabire. Omwana koantarera koantarera bwana. Eh igo igo bono bono iga miaka mia teiyo. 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 Antibaira. Antibaira. Ng'aki enyama etacha? Ke, Nzoro. Iratukuria. Ai, tutochete kuruma mbi bwana gese naye tukuria omanyete. Nche ngai kaimwe. Gese no tware nkiga bwana, tuna babu kiondo bwana, gatwarageire bwana. Aya. Onye tari aye bwana acha goika ga bwana. Aye no omonto omuya bwana. Igo mbuya more. Eh, mbuya tore twabekire ndagira riko bwana bono okuragira gwoka. Sawa sawa. Eh, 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 yani ndesakirete bwana, mete bono tutuguchincha ake ndagira riko gocha ndanyora ebinto byasoire. Kibarangu chibina onchokera gabuga. Gese no ore gwitinia. No ndesaiga. Ah bwana bono itari aye no omonto omuya bwana. Akiyo tokira namtebi nkominyokia asegete. Eh, ntokoya ntokwana. Na otra bwana. Aye ne mamba. Moraa, naigwete amagana are anyorire efamiri yao, I hope niga nchire koyakwanera nchire na yonsi iga ase eng'encho ya obwamate obuya, igo ndatebe ng'a pole, kera egento ngionchoreria in fact, obogima bwa ense eye, nabo bore iga intwe na nabo bogokia tori komanyereria. Naende rende pole, naigwa ng'a Omobere ogo toigweti buya ase eng'encho ya cancer. Nigo ngosaba ng'a otware oboremu naende chinguru, naende otware imani, ebe ng'a nere egogotang'ana, omanye ng'a omanyete ense eye ng'a tore iga, research negendererete, technology nere ororo, ko bokonya gokia gochia mambia ende na mambia ende, okonyora enchera ende yatokire yo- yo- yogokorana na ekerecha eki giatochandire amatuko amange. Intwe totware imani omanye ng'a kende gionsi nabo ekonyarekana. Anki na anki ende, buna technology egendererete gosoka, nabo okonyora kwabwendire, so tobase gokumia. Sawa sawa. Egento kerokio ntakagereti mbwate, ne chingaki echi chi'okoganya. Aya, tata okio ndo sukuru bwana. Sukuru akatebia egento. Omototo ono ara. Omete ki bwana? Na omere osoro bwana. Ebinto bire buya. Osoro noare bwana. Gakoira amang'ana bwango. Osoro ning'o? Igo manager ochire? Manager noare tata. Kora iga. Barente chimbori isato baka. Tochore emwamu. Bono nywete buya. Bono sabe. Omochengo. Omaete enatiokerera amache iga naigwe nywe ndie ensu. Kore ensu. Barente ensu. Ekiye kabisa ekimo. Babeka supu, babeka supu. Chinyanya buche. Egekeruga, ebekwa akandania, ebekwa agatunguo. Korwa tambe. Eyararete roundabout. Kuna watu hapo hivi wanajifurahisha, wamekata kulipa, wanasema wanakujua. Kwanza wanaongea vibaya, wamenitusi, wameniharasa. Njoo waone, sijui kama unawajua. Nani? Ah, hapo hivi. Hey, hawa siwajui hata sijaiwaona. Haya, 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 huwajui. Ah, ah, siwajui. Na vile wanajifurahisha hapa, wewe njoo. Kujeni, kujeni, kujeni. Kuja, kuja, kuja. Manager ndio yule anasema hawajui. Njoo. Unaongea na sisi? Kwani naongea na bubu? Kujeni hapa. Wewe kujeni hapa. Chimbaru chiri naro chiabaire. Hebu kujeni hapa kwanza. Kuja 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 kwanza tuongee. Muone bili yenu. Sasa tuwafanyaje? Wanajifanya Akina wasikii. nani walikuja na nani? Tafadhali simkuje tafadhali. Heshimu miaka yako mzee. eh. Njoo. Nyinyi akina nani hata? Sisi ni akina nani? Sasa wewe na hiyo mwili yako Mimi ndio kubwa. manager hapa. Manager wewe. Igwe Nakwataiya I'm not dealing anybody. Manager yokategete. Wewe Wewe rudi shule ukajifundishe kizungu. Hebu kuja mlipe hii bill. Manager kwa Bill ya ile manager. Manager ni huyu mmoja, mnataka manager mgani Huyu tena? manager hii. Huyu huyu msichana muziki inaenda manager. Sasa fanya hivi eh. Kitu tutafanya ni sikiza. Hatupotezi wakati hapa eh. Mnasikia? Hamjakuja hapa kujifurahisha. Sasa nyinyi wakubwa, wasichana warembo, mnashindwa kuwalipia bill. Mosubati Kali ori bata kibasaka. Oya utetukare. Bure, toka kujeni. Wewe, busi busi. Msitumie nguvu tafadhali. Wewe ulifutwa kazi msichana. Soja. Tuitie manager. Soja. Angeri soja hata manager. Musacha. Ah. Ondoa watu hapo hivi. Wewe kuja, kuja, toka. Wewe usiingie hapo ndani, toka. Haya. Kujeni tuongee. Toka, toka nje, toka nje. Wewe kwanza mwenye uko na kitambi, hebu toka nje. Oyo mruto mrabara. Aira mageita, ore ndo salama yaito. Wewe, wewe sichana, tokeni nje. Sisi tumelipa. What are you saying? Ah, ah, You, mmelipa you, what nini? are you saying? Sisi tumelipa. What is your name? What is office? Office is Osoro. Osoro is Wewe manager. wewe ongea kikisi venye ulikuwa unaongea. Watoto wetu. Simama hapa, simama hapa. Sisi, sisi, sisi. Ah, simama hapa. Simama hapa. Tali mtoto aseme Ah, kuja kuja, simama hapa. Mtoto aseme Simameni hapa eh. Tali mtoto Nyinyi aseme mmekula. Wewe toka tu. Hata nyinyi mnashindwa kulipa bill. Wewe, Sisi tushalipa. Toka, toka, toka nje. Shika watu, washike. Leta unono. Ufanye nini bwana? Washike. Twende, twende hivi bwana. Twende wasichana, twende hivi. Yako tu mzungu bwana. Twende hivi. Kaye manager. Manager nini? Wewe bwana. Ngeke mawakala. Wewe twende na hivi. hivi. Ah. Ufanye nini bwana? Mzee. Bwana mke mbindo ke Bata kakia. Bwana Turange manager. Twendeni huko. Uwe Osoro. Mwambie Wewe, Kwa akubali. ofisi, kwa ofisi huko. Twende hivi. Nifuatuke mimi bwana. Ndimoneke. Nifuatuke mimi. Ofisi. Nifuatuke mimi. Naki baba Yani, ng'aki ora matoke mega ritoke gwacha gotu aya. Eh? Korata nari. orata kware Bono maete eng'encho nere yoka ngocha nakorigereria eng'encho gete abaro naende ase gwacha ase esetting eye akang'ana natagete gogotebi ase amatoke amaere abe buya ake Mang'ana ki ayo. etogosuka gochia iga ase amatoke ime ampare Eh, togosika chindo torochi bose kwagotire. Eh? Torochi bose kwagotire osike chinde. bono okogota na egento ngochi gogotebia gochia aria matoke Ninche otari ime gonteberia iga iga. tindagota bwana Matoke ime tindi gochinteberia iga igo nye. igo ngoteberia iga ng'aki rende gwakwana esauti ng'aki nki Ah, rikuba rindiete iga. Eh. Eh, lakini ng'ende nkoretera agasota gatiuni nari Yaya. tokogamba buya Yaya. bono okiondo nairanete igoro bori ng'aki ntaramorora Ah, sogete lakini ntaraiana abankoirana ari. onkoirana aria lakini airane gochia makoroba Gose tacha rero. Marogoba nairana gochimambia. Eh. Richibu ng'aki kiondo nkoirana ari. bono chikoni aria ng'omo okorara nere Niyo ase nchibweka. igo ng'aki etirisa eria yakorwa moino aria nkoigokere Goika igoke. Eh. Ngiotete nkondo gotete gocha bose nebirire gocha Eh, eh, karatiga kwanza ndagotebi ntake nkorende kabisa iga rende Okondenda style keyo gotete gwetere tirisa. Style keyo abantu bagocha Omanyete bari. baba tiga nkotige egento ntaete gogotebi inche omanyete buna orokorora abanto bagonchayaga iga inche omanyete na omonto namenyete ng'umbu chibesa mbwate ebenki onye ndiri chikwende chiserikali chiri Okamenya ng'umbu kogotiga omonwa gachoro sana. yaye na eswaki abanto bang'anchete igo bono chibesa mbwate inche nde omonto ndakoire bwana gochia mache ng'umbu bwana tiga abanto abanchaete nsa inche ngokoira mache ng'umbu aye tiga ng'iche magoroba nkong'onte korwa etirisa Yaya ebyokongeresa Ndakora ebinto ebiya bwana bobe. Tintete. In fact ting'isa gokorosi Tingokora, tingokora pi. nki orakore Ndebi ekiotete gocha gwantebia botuko ng'a nkoigorere etirisa ndebi saizi. No ari bana bagose Twitter, Instagram, mwabegete lipstick babagete bakamoina. Ngayari siku hizi yako huku? Hebu kana wa Nairobi. Okay, sawa. Kumbe Aki baba ng'umbu ekoirete rende. Ng'umbu. Ng'umbu ina bow saa zingine. Haki mwerora. Njui ndo bena nje ng'ende ng'umbu. Haki no endi mwero. Hai. Unataka nini? Nimaete nonyangete. Ase eng'encho ya amang'ana kwaigure. Lakini bono okoba nakonyora narora tiga ngotebie my part of the story. Inche ekero nanyorete tata omino iga ang'ainete, are divorced. So tokang'ea togatwara erelationship, so later on nari nachete kogundua ng'a kumbe nabwate efamiri mpaka nabwate omwana. Yeah. Wakati uli realize ako na family paka na mtoto ulifanya nini? It was too late. I was Too already late for what? pregnant. Yeah. I didn't have a choice. So baadaye mama omino koigwa amang'ana aywo akaenda kotini. So I felt nkwa nkwa explain erio omanye ng'a I'm not in the middle of all this. But you're in the middle of all this. I am. Baibori bane mbare gocha gotwara edivorce eye onye tari ayore gati ya you are the problem like you're the problem here. I'm not the problem. Without you in the picture abaibori bane okango ng'a amo bare batakeire bakore ebinto gete batakeire bako hawafanyi because you are here. Wewe ndo kizuizi the obstacle. You have every right to be angry. Exactly. But just calm down na unisikize. Inche bono ekero nanyorete I already have a son. Naende nga feel omwana oyo nere nabwate eright ya okomanya tata omwabo. And the fact is, momura omino nwancha notancha he's your half brother. So inche ekero naigwete norwarete, I felt like if I get that chance enye nanyorire bono iga ngo explain ere. Tata Naende otebire okwane na ngokunde. Aye torochia amang'ana aya onsi pi mwakorera abana aba nabo bagwakanera. Oyo buna oyo are innocent nabo the same way oyo nere are innocent. That is why I'm here. Bono egwacha komokonya gose komokora. Nacha komokonya. Nki kwamokonyire oywo okorera. Aende akwanere mama omwabo because nere obwate problem. Nki otakwanera mama omwabo aye bieka. Tari kong'a time nkwane nere every time tokomerana tokorwana. So I felt like oyo gakwenda komokwanera because mama omwabo nabo ako understand. Bwakire gesare? Ng'aki bochabe. Nkwara nkwani ingo. Aye Ng'aki gaki. obokerete iga? Ntiga stress mbwate gaki ne chinyingi gesare. Stress yaki ngaite ninche bweka ndatware stress. Ah, lakini ayu nkando. Osore nasitagacha? Ah, osoro rinasitaka ang'akire esimi agantebia na eshift ya botuko arenge. Eshift ya botuko amatuko abere? Nang'akerete esimi eye, gose arenge gokora eya mogaso na ya botuko narorora abwaterete. Ng'a bae, omanyete lakini antivirus tara tarairi nyomba botuko. Agoseka Kesare. Bochaberi, irorera ngo. Antivirus tarairi nyomba botuko gaki. Kagetera osoro bweka otari korara nyomba. Akene mungu mo ndisimeti osaka tonyete roche mono. Antivirus atabwati egasi naki akorara isiko. No nkumeti ah, lakini na nantetire na na apply egasi company nero ya emesi bakorosia esukari nabo oranyore gose bamorangeretie egasi. Lakini yaya naki arocha kwenda egasi atarantebia. Ya tachete Antivirus buya egasi. buya na omoise omanyete nanchete nabwate mpango wa kando naende oranyore buya buya nase omoiseke oria akaraire. Yaya natigete gose ntatigete baba oyonde. Mosacha tari gotiga nabo oranyore no akaraire aye buna nkogotebia iga. Antivirus takorara isiko na omokungu ase eng'encho amaete ningomokora ngochi. Okomokora ki twaningire ndararerete isiko atari gocha. Naki ndengerete gose omanyete buna embura yatwete igoro, atereretie etaracha tata akagenda. Enchera teiyo. Monto monene buna antivirus enchera teratererie etaracha aye no akarire mwa omonto oywo buna nagotebia. Monto Mwa ki? omoiseke. Moiseke ki? Abaiseke mbarenge antivirus okaita Ng'o oywo omanyete akarairo. Aa, inche ntigane. Tocha kondigia amang'ana mwane. I'm actually dying, Sophie. And you know, nkike kuumisa the most. Baibori bane mbarochi. Yani, they are fighting so much. That the fact that I am running out of time. Nkeri kubagosa. You know, omanyete nki narwerete ng'umbu? It's okay. Nomanyete kera egento kegohappen kegohappen na esababu. Natagete gokunchia bweka. Tigokwana igo. So I came home. It's okay. Nachete at least maybe wakiniona nabo bararengereri kabere. It's okay. Lakini mbaroche. It's okay. I'm actually dying, so. Bono ndike iga nkorengereri. Should I forgive them? But then it's so hard. Egento eke nkere gocha goika esike ekere bono iga. Onye ndiri ng'egu chibesa chiatakeire ng'ende nyagitari chi chingaki oborwaire obo botaraika igaa. They could have saved my life. But they didn't care. Tata nwara akorwanerera omwana oye omomura. Maybe he's right. Nki okonya korwanerera omonto ogokwa when there's someone who is healthy. Mama nere momura ominto bweka aroche. Tiakonya gokwana ebinto ebio omanyete. Esare tari ng'aki nki mm eloye yagokwanera noyagokwanera anya gokwana ebinto. It's okay. They don't care. Just know I'm here for you, no matter what. It won't matter, Sophie. Yani kere ntuko the pain I have to go through. Alafu nasoka korwa nyomba naikora muna embwate chinguru setintaiti banto bandorere mabe. It's okay. Karatika bwana. We have our rights. Tuko na rights zetu bwana. Karatika, we have our rights. Customer is always right. Yeah. Mmefanya makosa, hebu twende ndani, twende Ngoja, tukaongee kwa ngoja. ofisi. E bili inirenga. Bili atoroke bili bwana. 2300. 2000. Tikatata bwana toma. Kwani tu alirenga mengi bwana. Ah, twende tuka. Viazi peke yake. Eh, soja sukuma watu. Twende bwana. Aje tuliko Ngoja bwana. tuulize. Mimi siendi bwana. Mimi Ah, hebu nyamaza. Tulia, mnakuja juaje na nyinyi? Wamefanya nini? Hawa watu wamefanya makosa, hawajalipa bile. Wamekuja hapa walikuwa na wasichana hapa. Kabiri watu wamefurahia. mandaira basika basika. Wasichana, twende kwanza wasichana. Ah, mnaleta wasichana hata mwezi walipia. Eh, ngoja. Jira. Wasichana, wasichana wa mkaibale. Wako wapi? Mbayo. Wasichana wametangulia ndani. Mbayo wasike mbayo. Hao wanaenda. Kaibale. Ngoja. Watu Ngoja. Ngoja. Wasichana, Ah, wasichana. ngoja, tulia. Osoro ako wapi? Osoro. Eh. Osoro nere manager Manager. Osoro akakuwa manager hapa. Yeye ndo manager hapa unamwona. Nyamaza niwaambie. Ngoja. Osoro si manager hapa. Osoro anafanya kazi kwa manager. Si si anafanya hapa manager wa Anafanya hoteli. kazi kwa manager. Na yeye Si ni yeye manager. sasa kama anafanya kazi kwa manager. Osoro ni maid. Yeye ni maid wa manager. Igotari manager aga. Osoro maid. Hakuna. Kama ni manager, labda ana manage jikoni ya maid. Acha. Ya, yani ya manager. Wewe sasa fanya hivi eh. Karatika. Nani atebiria? Ah, kiosori gone manager kwe. Ya, Si manager wa hapa. 2500. Ah, yeye ni manager lakini manager wa manager wa hapa. Sawa. Igone maid ye manager yaba. Lakini Twende. Karatika, karakira, karakira. Aba kungore bale bale kuigure. Oya tele bonga kungure. Kuja kwanza tuonyeshe hawa wasichana. Unaenda, munaenda. Ngoja kwanza. Ah. Ngaibale. Hii mambo mtamalizia nyumbani sawa? Eh? Bagenda. Alikuwa na msichana huyu. Alikuwa na msichana hata amemshinda mwili. Karatika, karatika kaki. Mimi hata mimi ntige. Ntige wana ntige. Tumeshinda kazi. Osoro, omonto ngokora ore egasi? Ngokora ore egasi bono. Nobwate ensa? Haya, lakini nkarete saa tatu. Ogocha iga buna okogenda esiro, ngwakana omoshahara gose tori goakana? Ngoakana onde pore. Omanyete na nabo okore egasi omotienyi omogima tonyora besa nonya na entururu? Takogechiwa madam inche ti inche gocha nkore egasi mpaka Korwa ase obosio bwane. Sira, genda okore ekio obwenerete gokora. Pore madam. Useless boy. Nobendo, enchara endiete. Enchara ekoriete? Nyetebie oche torie amo. Keke oigwete okong'eresa chibesa chiria kwansa chia tata nacha koyia, chiria chia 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 chinsiaga. Nyamenda, nobwate omogondo? Gose na oyoito, oyoito oyo tata. Inche nkwang'onereti chinsiaga, indi kwabaiso. Kondoche, oroche tata ominto okionde, nere okwonereti. Gose natebeti ise aganye endaoni agakongo karia, mana komoa chibesa chiaye. Inche bono enchara yandiire. Okoenda oche kora iga, genda akaba agatororo karia, genda obutore okogoro kwa amaega aye onyore echiao korwa ororo, iso nabo akoganya ng'a oinie eyio ende. Bono kere gwacha. Karue agwo omwana oyo naende, ebeti nabeke ayaeire ngonchanda ore genda. Inche ng'a chibesa chia tata manya kwenda, gose onye nonye 20 ndanywere. Nkwara gontebi ne chibesa gwataete, gose na omonto obwate chibesa otaete, tiga Ah. ndakorigeria omonto obwate chibesa. Inche inche gaki kwanza embukiri by the way, mbukiri omwana bwa omo MP. Kwaba akamba bagobuki siku hizi. Kiri iga aye, mbukiri na omwana bwa omo MP. Naende tokwana Omwana bobe. oki? Omwana oki? Bwa omo MP. Gose genda omoteire nakoe 20 echio orikende. Yaya, saizi ntete chibesa chia tata, naende ororo tokwana bobe. Aye so, tete kwere road trip. Road trip nki ekio? Tokoenda na egari twatara ase different places. Ah, different places inche nkate ase ogotara buna natural walk. Mm-mm. Sophie, nachete na plan gete iga ne kise kiaye, alafu nikaamua hata mi niende na wao. Alafu I want you to come with me. Mora, lakini gose Toraenda nonya na amatuko abere iga atato, we just have fun. amatuko naende goetania erimo? Eh, inki? Eh, abwo rende gose nase otakire bono ogende ne omonto ogo, boyfriend iga. Ah. Bono naye tokoba boyfriend ki? Ki naye kong'aina yaani nki ekio bono ogoteba Mm-mm. tomanyete konyarekana. Aye kwanza korancherana alafu hiyo story ingine tutapanga mbele. Sawa lakini ase bono abwo goika ndatebie tata omino motebie mapema ndore gose nanche. Ah, aye ntigere tata. Tata nabo ngokwana nere alafu pack your bags togosoka marogoba. Bag timbwati chirecho. Okay, fine. Togoika etown nitakubaia nguo kidogo hivi alafu tuende. Sawa. Sawa sawa. Nitakuita nikiwa ready. Haya. Ah. Timbacha timbasa konyora gagoteba, ng'a oo amariana aya omosacha oo omo anyway tiga nkebeke igo rende, na omosacha oito, ng'a tobagane, tochie komwatanera ebinto ebi twaroiseti korwa scratch, ekero twamanyanete naye, tarenge ororo. Aye omoire omoroiserie ebinto biaye kando, inche amariana buna kera egento kiane kere iga, ebinto biane bionsi pi, bitigare koba igo. Rirorio nari toraigwane omorembe obe Okwo enyomba nakwo eye. okogania kwao. Kende magega Ase yaito. amaria toroseti naye bono obarete omomura oria. Inche momura timbwati shida nere, nabo akoenda, Enchera tako yaani oria nchera tekomobora, yaya nchera tekomobora aramenye ense eye. Egento ekenene na omwana oyo moraa, tobwate nyomba igaa, koroche omochando oro, koroche nkomoatere stress, naende noroche obokong'u abwate arwarete. Gose ng'aki kwanyaria onyabwate. Natagete gokwana nainwe, naende mbuya nabanyorire mwensi amo tinya gokwana kera omonto kando. Namoire kogenda eroad trip. Ero? Eroad trip. To where? Like, I don't know specifically. I just know I just want to go somewhere and just relax. And I'm leaving this evening. Nakwande na Osoro, twende ne ndo Okay. msikwe mnawari sana ti sina mtu wa Osoro naende? Eh, Osoro yogotokorera egasi bono gose? ose ninche mwarikire Osoro. Ose Naina nomokorera gasi. amakongu abo. Birengere ki gose gwatwara? Ntaete tugokora ebinto bikongokia for the time that I have left. Nyomba iga enyomba eye enene etibi ere swimming pool iga iga maega, tokorangeria abasani bago mo mogende iga aria morete nabo togogofinance okore eparty, riko okogenda eroad trip. Murembe Naende noroche buna murembe tu hii nyumba mam, nimesema nataka kwenda road trip. Si tuachie tu hiyo maneno hapo. Nimewambia I was informing you, I was not Wacha aende, asking. motiga agende aye buna arengeretie ebirenge biaye bitimoke. Mama okoenda komo? Sophia. Sophie. Sophia. Eh, mam. si Sophia oria oyomo omanyete? Mam, uli misunderstand Sophia. Tigana nere. Ah. Ah, wa. Nche nabatebi, I just wanted to let you know that I'm leaving. Me I'm okay with it. Bono Nche omomura timbwati oywo problem. osoro. Nabwate ecapacity ya ogochi gokorenda bori. Style nkorora are wasiwasi. Mam, ntakuwa sawa na nkunyara kwerenda. Mwantigete ng'umbu nche bweka. Ng'ori kondendo. Anyway. Without enyaruka yaye kore If that ebinto makes you eranyare. happy, it's okay. Okay. Bono oche ogambere omonto omonene buna oyo. Bado ni omwana one. As long as yare nyomba iga she still my Osoro. Ayu. Ah, Osoro. Gaki. Eh? Ndobira ndobira ebikomo. Asaga nkoro cha satari abwenereti no. Eh? Asaga tata si. Muswati yo onkandre ngotia tora asaga ura sekura rahisi go. Aje. Eh? Omaete Eh? nchiri nakagana hoteli togosoa. Asara museta. Ase kejeji juice jeje bekere mutwari. Juice naka mutwari chisoda. Refreshment ye customer se customer kunyuko muna bana ntu mugete utanga nani sababu cha. Nili bona wako ingirira mana na tena atika yo. Ake ebinto bagokora ebinto ebinto babwate maega tata omonto orase gochora bagokora. Ora bona mtu nawo teoso. Bono iko akesa. Sababu kia garwa cha sa yamna kai go. Asoko sibigo buya. Tiyo biya mosa mosa maro ko inga ingeru ko masini yako bete kwa me ko be spirit yendo rose. Baite machine machine jaba jiri kwara. Eh? Machine jiri kwara pi. On the best way jimna nengerret. Kwa wake sabu ya go soro kabisa. Muswati olia. Mwanche. Tata. Tentache mwana mdozi unogotacha usiku endo endo. Ah, ya. Ah, andi mdre. Ora mna okay. Okonyora omonto buna inche nde ebajera nkorigia, tirikonyora omwana nkonyora omwana ngo aye omwana oria okorerete kere egento nere okogorera ke chijacket chiake ogorete chingiya obegete binto ke yaani osokire kwarentire konyosia chibesa igaa naende chindagera okore amatuko aya osoro noko no no nobwekani omoiseke oyo na enyomba eria obwate emechando. Karwa ase emechando tata imokereri igoro, ma bono kwarure bosa mara gwachire ekenyonsi buna ekemo iga. Oikwa chisabu chiago chire chintambe. Mwate mbuya ogokwana aro pi. Lakini bono nere amanye ng'a amanye ninyuomete omanyete twaganchanire kare nakamotakire nkorika amarwa bwire bwire bwire. Lakini bono iga naendete ng'umbu akairana inche timanyeti, yaani nonye na ogosoka ngosoka Lakini ah, esimo naye naye igokoiyoria omochieso yaani tiga nakoboria ng'a omosubati ochire mumbu oonchoreiri nonye embu yaye yachenchiri gose naye goika oteme bweonchora mobe ekerengo ekemo mobwe mobwenere bono ma bono enchera kwagengerwa onye kogengerwa gose kwa naro omanye goteba ng'a nkoirana ore ochi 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 korigia esare. Momura bono osoro okonya gokwanera igoro yaye naki mware komo? Osoro gaki we just friends osagotiga. Gokwana egento eki korwa korwa nagachagete gokoboria, ntebie aye ekemanyererio, yaya Omanyete omanyete osoro nakandikire amarube riria twarenge esukuru, ninyabwate, lakini na omwana narenge bono, akore buna obochinga estyle gete. Inche inde kware konyagachera onye tomwancheti. Gose labda na inche nabo namwanchete estyle gete. Igo nkare mwanchanete. Bono rende moiranerie ase amarube ayio. Bono iga rende teri late ake. Naki rende mogokora ase eng'encho inchera mbaroche, enyangi ntobwate bwango iga. Omanyete egento eke mbekere obosie tinkonyara nonye na ogokwana buya, tinkonyara nonye na ogoseka. Naki mokobiroka bono naki ki? Eye ne eye ne face mask, emask, charcoal mask, yes. Bia abasongo nabirobio? Gaki otagotiga mbwate obosio, lakini yaani osoro eng'encho nere akondetera omogoko enkoro yane ime. Yaani I feel like I have a reason to live, you know. Si kama vile nilikuja. Gochia komorora iga yaani, enkoro yane yakora ebinto. Onye gagokora igo baba igo rirorio nabo ngomwanchera nonya intwe buna omosani oo. Naki egento eke kiangire kuoma ndusie obosio igoro gaki. Ere ekeegwa inche bono ase nogo Omanyete tanya gocha ase iga nkumeti gaki iga are ase are nki akare gokora gaki. Labda ananiaibisha huko. Okwo ng'a nobwanchani gaki gaki kwamwanchire Yeah, mono. lasima morosie omanyete Kwamwanchire. toikerane nonye ne nonye na ase nini nonye ne chianga omonto achenche bono ngotara nere omonto akage ne eservant mborete. You know, I came home ready to die but I feel like he has given me hope, a reason to live. It's never too late to fall in love. Na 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 na. Yeah. Now let me sing for this beautiful girl. Forever young baby. Nataka nikufanye wangu nisikuache lonely because you're so beautiful. Nikiwa nawe natosheka, wengine siwaoni. Your eyes so magical. I wanna make you mine till the end of time. Cause the way you shine, you make my day so bright. Unanipa addiction, umeni mesmera. Eyes, our love is like a fiction. Movie moving so nice. Eh, Unanipa addiction, umeni mesmera. Eyes, our love is like a fiction. Movie moving so nice. Eh, I remember when we met, I made a promise that I will treat you like a pet, not like my homies. Not like my homies, yeah. Nataka Wasiwasi nĩ yaki bono Gochaberi gaki osoro tareire nyomba Gose nĩ egasi are? egasi amatuko abere gaki atari gocha Nkibona gosekera tari bobe gaki Njera bono arengerete egento ekio egasi bori riori bono ne advance yanchete akanyora akagenda missing aga nose bachiete Kisumu no no omonto bachia Yanya gaki osoro takogenda na moiseke buse monto onde gaki Kisumu kakaratiga gontebia igo. Obe pole bono tingomanya bono timanyeti naki ndagokonye. Gaki gochaberi tiga goseka manya bono aye omanyete eng'encho okonya goseka togonkonya. Amatuko abere amagima bosa neba na egasi yaya. Tiga ng'ende rogoro iga iga ndigikobiro nkwane nere amwake akere boss yaye esimi ndore bosa ninyore. Morigi aye. By the way, maete, story eri ya tata omino ekise kiane babakika machiani kongora pi, ngochi komweresa. Yaani aye, why, why didn't you tell him beforehand? Si unamwambia wote, it's about being honest. Exactly, mbona ngaki akoerere bona ingawa nimemfikia kutoka kwa watu wengine. Ni kama hataki akae. No. Mbona nitaka kuongea na gaki? No, still it's important kwa explain nige nige before kemo ike because I'm sure muntu motivate tamo motivate the way it actually is. Na kina alivyoitaka. Kwa sababu kama they okay this happened kwa kina Moradis and this you explain yourself before. Ndio kina Ayo soro. Kayomenya ta matukata tutanya gocha nyumba. Ngeke bono. Kayomenya to soro tanya gocha nyumba. Bono nke kyoko bori okombererokera rioka. Nkiotagete ngobori. Ngasi gwatete soro kwanyora toteri. Gose ne gasi na ngo Gasiki yainaki. Ah, bonke omonto kobori ebinto kwabori ngora nke kyoko mbori. Nabori ngora nanaki kumba ene maid osoro. Eh? Kumba ene maid nyomba mu manager yote. Chinga kai kwarusi ebinto byokwana. Osoro yani nobe serious Kara, ga osoro tiga. nikogonte. Yani nikogonte yeke mane kwanga ibishire kenyoro yani kero muntu amate nga ene maid Tiga ebinto osoro. ebyogokora. Ngai kwarusi ebinto bira byogotagerera ebinto byabo bocha berinza Ngonya bibagosa gotegerera gento ki. Ndabi ngeke mane rero ngasiki Ah. okora osoro. Tiga tata gaki nje nongo kore gasi hotel. Omwisikori kanye mokwenda nera ningo. Gosikeki. Omwisikori kanye mokobera nera matuka ayo otari gocha nyuma. Gasara kayo korusia mangana yukumbori. Kayo korusia ebinto byokombori ngokosarira omonto. Igo neke mane osoro roro none ng'enchore rero tutageti noente kobori kendo osoro tutageti kong'irana eri pi osoro. Osoro igo neke maene. Gasara tiga ebinto byogokwana, tiga Igo ebinto neke byogokwana. maene osoro. Kira bono ngobori ngotebi tiga gonya tiga gochaka, tiga gotokora igo. Omwisikori ning'o. Tiga gokora igo tiga nkweresa ngora Nabo ngora. abanto banteti gokonyora egasi ngochenchi ore ngochaka ore korigia Tari ngochenchi bono gose ase eng'encho ya egasi bono nakogorete eyanga. Ose ase eng'encho ya egasi. Omwisikori ning'o osoro. Mwisiko no bwe boss yana. Nki mogokora nere? Ntobwati kende nere nche bono na na chenche tigwe egasi ngatebi ng'o ase eng'encho atakire okorerwa egasi namokorera egasi nche bono nere Nki ngokorera egasi. otanya gonteberi nki otanya gocha onteberi osoro yani ogwatigete kong'ancha osoro. Ah, ya gose naroche ase eng'encho bono tinta natagete kogotebi omoyo ogonya gochandeka. Natagete nchinkore goicha chibesa chitoke. Nki mogokora nki okonyora mogokora nomwisikori. Gose gaki nagotebire egasi okatogokora nche ntogokora Gasi ki kende nere. mogokora nere. Osoro natebeti gutari gasi mogokora nomwisikori ntebi aye ekimaene. Bono mate ningotebi toku understand. Ntebi ekimaene osoro naki ntete komanya ntebi aye ekimaene naki gioka ntete komanya iga. Mwisikori twamanyete nere korwa kare konyora taragenda ng'umbu. Koruka rere bado turi naye. Ah, ya kare twarenge narenge esukuru konyora ntoramanyana. Bono buna achiete na ande akairana nche nche okomoberesi nkomoberesi nte tari ng'a ngokerete kobera nere nche na egasi Nki tungokora. ase ki okomoberesi osoro nase ki okobera nomwisikori nki okomobereseri. Egasi alafu manyete okarang'a na natagete ecompany yane naende bono nche nkomoberesi ase eng'encho arware tori ngocha gokwara abwate cancer. Abwate cancer omonto gocha gotakire na omokumeri. Naende nche kwanza nkomoberesi bosa iga ase eng'encho torochi egasi tu. Naende nche tari ng'a ng'anchete kobera nere. Ecompany tu nkomoa yaani egasi nche na egasi inde tari ng'a ng'anchete kobera nere arwarete cancer naende nyigwete riogo riaye ndiyo. Igo bono ngocha gokwana. Buna Kende ekero nkeiyo. okobera nere plan ki obwate osoro nomonto orwarete. Nche ngose nkomoberesi nche ng'akanu, nche nkomorendera ebinto biria atagete gokora namobogori nonye na chibagi ekero agotravel. Arakurende kore nere osoro. Ah, bono gaki nche tango ninche namoete oborwaire, gose tiga bono nyasaye wamwira aku gose tiga aku. Gaki osoro anche otige kobera nomonto orwarete manya. Bono ngose gomineti ntige egasi. Tiga moberesi aye igo bosa igo ecompany nkomoa iga, ache agenda omanyete ngocha koirwara nyagetari, osangi okure intwe toirane buna tore iga togenderete iga. Tibwati mang'ana nere. Igo bono okoruga iga kwagenda gwachi komoberesi osoro. Bono gaki Igo bono tinkwaresa. egasi nere eywo orikire ogokora. Torochi abanto abatajiri batagete ng'a kero omwana kero baka omong'ina oria nabwate omonto nere okomorenda, kero atagete kende gionsi omonto agotoma ebinto buna ebi bono tari egasi igwete egasi bosa igo. Ase gwanteti nobomanage okwarangererigwe egasi. Nyasaye natagete enkoro yake onye gochandeka inche gose goicha ere egasi bono gaki ti gose na egasi nanyorete nero ngokora. Lakini bono okarora ng'ai na osoro. Omanyete inche Gesare tari tari nde omobe, inche kera rituko buna ngosoka gochia egasi tine Ninki osoro? Turubena! Osoro igo naende nere okobwati. Amaene, amaene obogima na erito. Bono Truvena na obogima bwaye akorwanerera. Obogima bwaye akorwanerera Ase eng'encho y'amagoso ane, ase eng'encho y'oboriri bwane. Omwanchi Turubena oyio nakagete ng'a nomogoko omonene achire ase obogima bwane chingaki echi, nonye tabwati ngaki ntambe, nyare komogokia na goseka nere na komwancha ase chingaki chiria abwate. Komokonya gwancherana ng'a obogima bwaye nere noboikeranu, gose namenyete na kogoka buna onde bwensi. Lakini rora bono, nonya ekeene ng'a tabwate ngaki ntambe ase eng'encho y'oborwaire bwaye, onye onye ndirimotebia ekeene gose ntebie gese are ekeene amanye ng'a nki kegendererete, pengine kanga tintebeti tinkoreti aya onsi. Truvena, bono timanyeti gose nanyare gosoka korwa ase egetanda keria gia ICU. Timanyeti gose ninyore engaki ende echance ya ogotema komo komoeresa ng'a amaene namwanchete naende nabwate enia ya okomo okomogokia nakoba nere goika ogokwa. Timanyeti gose nanyare konyora chingaki chi'ogo ogontegerera naende. Tari buya, tari buya gotebia abanto bare around us, especially baria batwanchete gose ba expected go obwanchani korwa ase tore, tari buya koba take for granted. Obogima obo na obweng'e. Bono tiga nkorikere riruba eri erimo ria omoerio ase Truvena. Mpaka ogosemeria ng'a nosoke korwa ICU, osome riruba riane. Omwanchi Truvena, nakorikire amaruba amange mono, lakini ng'anchire nkorikere eri naende erimo ria omoerio. Nagosemeria ng'a nonyore chingaki chiokorisoma, ntagete ngotebi korwa ase omoyo one naende Nyasaye tata ore igoro abe kirori, amaene pi ningwanchete. Obwanchani bwane korwa rituko ritang'ani na obwekeene. Nabere abakong'oe kwegena gose nonya na okong'abera, lakini ntagete omanye ng'a nonya na engaki etwabeire naye, nesomirie amange, ng'a obogima na obweng'e, naende engaki teiyo ogocha kogokia abanto baria bwanchete gose bagwanchete, otatiga rituko na ense eria ore nabarabwo. Obosarerwa nyigwete omoyo one ime nobonene, korende ase eng'encho bono tinkonyara koba gose orori kwaroche, ndaire amasomo aya gose ogwesomia oko komwancha na kobao ase gesare oyio onyuomete. Ekiagera rinde rionsi omogoko toiyo omonto oranyore korwa ande onsi, onye tori koenana omogoko bw'ekeene, bobisi botaiyo, na obwanchani bwaikeranete. Truvena. Nakong'u ase inde, lakini totaomeraneti ase obogima obo iga. Tiga tomerane, tomerane, tomerane Nyasaye. Nerioka ntamanyeti ng'a ekero toragende igoro bado ntwanchane gose, ekero toragende igoro ntomanyane. Tiga Nyasaye abe naye, omwanchi, Truvena.